Charlie. Ɔlrayt. Excel. Tama Hammers and the Black, yo. Man! Mr. Ranger K. Africa Love ENT. Wi headed to. Mɛmba wetin yu bin tɛl wi. Bale! 2 years now, natin wi si. Fofele lɔ wala here, ala gbɔgbɛ mu ya tɔni. Bede lɔ mama, bɛbɔ mama wo, bɛbɔ ga hande, ɛvritin go bi simpul fɔ wi. Kɛgbɛ na hina. No get sa dɔdɔle lɔ tɛma jale get sa lɔ yi ma giti ya ti yi ma ina. Bale! Babe kɔnɛ hande lele mama, ana be go mɔ bɛ wala here, ala mo tɔtɔ gba han. But di tin yu tɛl wi nɔto in wi si. But di tin yu prɔmis nɔto in wi si. No. Wan bɛ lɔ gbama o. Wan bɛ mu gbanga o. No. Ɔlrayt, ɔlrayt. Class 10, se we are standing up. Greeting, gafela wukwe ma wala e ala jepe na koto ma mute ade mulola. Ade, ade, ade bɔ ma ye jemia ade ba yɔ de ga tɛl him bɔ ade fia. Di kɔntri de go slo, dɛn pa ya so dɛn nɔ kia. Aleku trɛtin dɛnsɛf, dɛn waya nɔ de fia, bɔt lɛ dɛn wet. Wi go pul ɔp at dɛn dis ia. Ye na gɛ veni ma kɛni wala wi nɔ gladi. Ye peke na gɛ veni mi adolo sabo wi nɔ api. Mude je go lɔgɔ ɔva akiti kata mwa mude gama. God forbid, nɔ go apin. Wi nɔ want tribalism. Ɔmɔ, wi nɔ want nepotism. Mulo na hɛntagbe ava agoya vaya mwa mude ge saran. Atɛla hin yo. But di tin yu tɛl wi nɔto in wi si. But di tin yu prɔmis nɔto in wi si. No, no. Wan bɛ lɔ gbama o. Bɛlɛ. Wan bɛ mu gbanga o. Fayn bɔy gbegbe. Nyade gbɛlɛ klo na muma. Yu sistɛm tu slo. Mɛnde bla mu gba hanga. Nyade gbe. Kɔnɛ gbɛlɛ klo na muma. Dis sistɛm tu ad. Timi bla te gba hanga. Fayn bɔy gbe. Kɔnɛ gbɛlɛ klo na muma. Yu sistɛm tu rɔf. Limba bla te gba hanga. Kɔnɛ gbe. Nyade gbe klo na muma. Yu sistɛm kɔrɔpt. Salɔ bla mu gba hanga. Gbɛlɛ. Tɛn ina. Dɔle lɔ no gama. Mu kpɛlɛ mu kɔlɔ Kenya kɛ koroni lɔ na. Kɛ mu alɔ tɔ ma no ga lɛ ga lɔ blɔfe ma fɔ rɔn na. Ɛvritin dɔn de tɔn na to sistɛm. Biale bele Igbo lɔ wala, yu nɔ go si dɛn. Ɔlrayt. Dɛn bra dɛn bad. Dɛn gridi, dɛn bra dɛn we yu si so, dɛn waya de sɛt faya. So lɔ kɔnti pe kɛnyi sakpɛ mu wu yu ɔma. Free education, ava wole gɛ sa mu kɔlɔ salo nya de go aliwu wa wo famili sia. Wa medical care improve go famili de gata hama nya gɛ sa lɔlo ma dole gunyu. Dɛn want fɔ yuz pati fɔ distract wi. Dɛn nɔ go ebul. Fɔ mek dɛn du bɛtɛ tin, dɛn nɔ wan du wan, bɔt dɛn waya, a swɛ, wi nɔ go gri fɔ dɛn. Bɔt wi go cenj. But di tin yu tɛl wi nɔto in wi si. But di tin yu prɔmis nɔto in wi si. No, no. Wan bɛ lɔ gbama o. Wan bɛ mu gbanga o. No, no. Gbɛlɛ. African Love ENT, Mr. Ranger K. Zimi Baba, una cenj una we, rayt? Gbɛlɛ. Ɔlrayt. Excel. Tama Hammers and the Black, yo. Man! Mr. Ranger K. Africa Love ENT. Wi headed to. Mɛmba wetin yu bin tɛl wi. Gbɛlɛ. 2 years now, natin wi si. Fofele lɔ wala here, ala gbɔgbɛ mu ya tɔni. Bede lɔ mama, bɛbɔ mama wo, bɛbɔ ga hande, ɛvritin go bi simpul fɔ wi. Kɛgbɛ na hina. No gɛ sa dɔdɔle lɔ tɛma jale gɛ sa lɔ yi ma giti ya ti yi ma ina. Gbɛlɛ. Babe kɔnɛ hande lele muma, ana be go mɔ bɛ wala here, ala mo tɔtɔ gba han. But di tin yu tɛl wi nɔto in wi si. But di tin yu prɔmis nɔto in wi si. No, no. Wan bɛ lɔ gbama o. Wan bɛ mu gbanga o. No, no. Ɔlrayt, ɔlrayt. Class 10, se we are standing up. Greeting, gafela wukwe ma wala e ala jepe na koto ma mute ade mulola. Ade, ade, ade bɔ ma ye jemia ade ba yɔ de ga tɛl him bɔ ade fia. Di kɔntri de go slo, dɛn pa ya so dɛn nɔ kia. Aleku trɛtin dɛnsɛf, dɛn waya nɔ de fia, bɔt lɛ dɛn wet. Wi go pul ɔp at dɛn dis ia. Ye na gɛ veni ma kɛni wala wi nɔ gladi. Ye peke na gɛ veni mi adolo sabo wi nɔ api. Mude je go lɔgɔ ɔva akiti kata mwa mude gama. God forbid, nɔ go apin. Wi nɔ want tribalism. Ɔmɔ, wi nɔ want nepotism. Mulo na hɛntagbe ava agoya vaya mwa mude ge saran. Atɛla hin yo. But di tin yu tɛl wi nɔto in wi si. But di tin yu prɔmis nɔto in wi si. No, no. Wan bɛ lɔ gbama o. Gbɛlɛ. Fine bɔy bwe gbɛ. Nya dɛ gbɛlɛ klo na mo ma. Yu sistɛm tu slo, mɛnde bla mo gba hanga. Nya dɛ gbɛ. Kɔnɛ gbɛlɛ klo na mo ma. Dis sistɛm tu ad, timi bla te gba hanga. Fine bɔy gbɛ. Kɔnɛ gbɛlɛ klo na mo ma. Yu sistɛm tu rɔf, limba bla te gba hanga. Kɔnɛ gbɛ. Nya dɛ gbɛ klo na mo ma. Yu sistɛm kɔrɔpt, salɔ bla mo gba hanga. Gbɛlɛ. Tahe ina. Dɔle lɔ no gama. Mo kpɛlɛ mo kɔlɔ Kenya kɛ koroni lɔ na. Kɛ mo alɔ tɔ ma no ga lɛ ga lɔ blɔfe ma fɔrɔna. Ɛvritin dɔn de tɔn na to sistɛm. Biale bele Igbo lɔ wala, yu nɔ go si dɛm. Dɛn bra dɛm bad. Dɛn gridi, dɛn bra dɛm we yu si so, dɛn wan ya de sɛt faya. So lɔ kɔnte pe kɛ nyi sakpɛ mo wu yu ɔma. Fri ɛdyukeshɔn, awa wole gɛ sa mo kɔlɔ salo nya dɛ go aliwu wa wo famili sia. Wɛ mɛdikal kia impruv go famili de gata hama nya gɛ sa lɔlo ma dole gunyu. Dɛn want fɔ yuz pati fɔ distrakt wi. Fɔ mek dɛn du bɛtɛ tin, dɛn nɔ wan du wan, bɔt dɛn wan ya, a swɛ, wi nɔ go gri fɔ dɛm. Bɔt wi go chenj dɛm. Bɔt di tin yu tɛl wi nɔto in wi si. Bɔt di tin yu prɔmis nɔto in wi si. No. Fambɔ dɛm, una kushɛ ɛn una adu o. Wi yad dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tins we de apin na wi yon swit yad Salon. Na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tins dɛm. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yon. Wo, wi yad. Ɛn if wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. If wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. Fambul, una kushɛ, aw una de du? Op se una de du oke. Wɛl, at sɔm pɔynt, sɔm pipul go se wi nɔ de du oke, bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki. Wɛl, a lɔt ɔf tins dɛn dɔn apin. Ivin we na wikɛnd, tins dɛn jɔs de apin. Tins dɛn jɔs de ɔnfold dɛnsɛf. Wɛl, wi dɔn kam bak tide fɔ lɛ wi kam tɔk bɔt satin tins dɛn we dɔn rili, rili de go ɔn. Wɛl, ECSL se dɛn dɔn pul na do wetin dɛn kɔl kampen kalɛnda. Bɔt as wi de tɔk bɔt kampen kalɛnda, dɛn stil nɔ ebul fɔ tɛl wi di total nɔmba ɔf pipul dɛn we dɛn gɛt na di list we yu go se di vota rɛjista, in as much as wi gɛt few more days to the election. Few more days to the election. Wi go kam tɔk bɔt da wan de as wi go gɛt di brekdɔŋ ɔf di kalɛnda. Wɛl, nɔto ɔl di kalɛnda, bɔt bikɔs wi nɔ ebul fɔ si di kɔmplit kalɛnda yet. Yɛ, bikɔs wi nɔ ebul fɔ si am, wi nɔ ebul fɔ analayz am, bɔt wi go alaw sɔmbɔdi ɛls fɔ analayz, yu no, di wan say ɔf di kalɛnda fɔ wi, we yu gɛt fɔ no ustɛm ɛn ustɛm di APC gɛt fɔ de du dɛn yon kampen. Wɛl, as dɛn dez ya so, Fatima dɔn tɛl wi se in man dɔn disayd fɔ gi 10 bayk to ɛvri kɔnstityuɛnsi na di wan ol kɔntri. Wɛl, wi si usay Jagaban, yu no, dɔn de pe atɛnshɔn siriɔs wan na di South-East. Usay insɛf dɔn rispɔnd bay we aw i dɔn ɛp wit bayk dɛn fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ du wok fɔ di APC pati. Wi go kam luk insay da wan de, plɔs wan fayn sɔng we dɛn du fɔ Jagaban, we wi go kam lisin. Wɛl, a nɔ bin no se Jagaban na pɔsin we insɛf sabi dans, i sabi shere, i sabi shek bɔdi, gi bɔdi wata. Bɔt wi go kam sidɔm de jisnɔ insay di program. Wɛl, as ɔl dis de bi, yu no, di polis bin pul a prɛs rilis usay dɛn kɔndɛm di APC fɔ seka da wɔd we dɛn bin se if ECSL nɔ kam ɔp ɛn ɛksplen ɔ gi dɛn bɛtɛ tin bɔt di vota ID kad, dɛn go kɔmɔt na strit pisful wan. Wɛl, di chiaman fɔ di Western Rural District Council, fɔ di Western Rural, sɔri, di chiaman fɔ di Western Region dɔn kam ɛn dɔn kɔndɛm di prɛs rilis ɔf di polis ɛn se di polis nɔ go intimidet di APC pati wit ɛni fɔm ɔf prɛs rilis. Wɛl, dis ɛn ɔda tin dɛn de fɔ insay di program tide. Mi nem na Sembe Pierre, di Freedom Fighter. Ɔrayt, so wi de go insay di program gud gud wan. Wi de stat wit dis tin we wi si, yu no, a vɛri shɔt vidio we wi si. As yu kin si, nɔto sikrit se dis na a kɔnvɔy frɔm di APC ɛn di prɛsidɛnt, yu no, ɛn sɔmtin de we dɛn du. Ɛn dis na Makeni, to wan yɔŋ man we most ɔf yu nɔ go fil se dɛn go ɛva du sɔmtin lɛk da wan de ya. Bɔt wetin dis de abawt? Lɛ wi wach dis vidio kwik wan, a very, very short video. Wi de kam bak jɔs naw. Dem se e de video. Dem se e de video dɛn. Oh, oke. Una dil wit am, Peter. Ɔrayt. So wetin apin frɔm da shɔt vidio de ɛn frɔm wetin yu yɛri frɔm di polisman dɛn, dɛn se e de vidio. Bikɔs in di vidio, di kɔmanda gi go-ahead se lɛ dɛn dil wit am. In other words, lɛ dɛn bit am siriɔs wan. Imajin, dis na di tɛm we, as you can see already, na dɛn na di prɛsidɛnshal kɔnvɔy dis, we yu kin gɛt difrɛn pipul dɛn we kin de insay it, yu no, we de gi instrɔkshɔn naw fɔ lɛ dɛn bit da yɔŋ man de, yu no. Nɔ we nɔ de we yu kin gɛt no pɔsin na di kɔntri. I mean, I repeat, no pɔsin na di kɔntri nɔ de ɛva waka wit dɛn motoka de ya. Na onli di prɛsidɛnt, di vays prɛsidɛnt, we wi kin kɔl kiateka, di dɛpyuti, ɔ di mama fɔs ledi in yon nɔ tu big lɛk dis. Yeah. So na dɛn nɔmɔ de waka wit dis, yu no. Dɛn ɔl kam dɔŋ naw ɛn se, lɛ dɛn dil wit di pɔsin bikɔs i de du vidio. Can you imagine? Yu no, bɔt if ivin a strɛs se na di convoy of the president, a nɔ go dawt bikɔs wi dɔn si, fɔ ɛgzampul, wan tɛm we dɛn uman dɛn bin disayd fɔ protɛst, yu no, we dɛn kɔmɔt na strit, wetin apin? Wi si usay na State House, dɛn ol wan uman, bit di uman, kɛri am go rayt insay State House, na di prɛsidɛnt in ɔfis, State House, we na di prɛsidɛnt in ɔfis. Bit di uman de, dɛn vidio am, sɛn am awt egen. Afta wich dɛn tek am ɛn kɛri am go naw na CID. Afta we dɛn dɔn gi am slap, kɔs in mama dɔti wan. Wi yɛri di vidio dɛn ɔl we bin kɔmɔt de. Yu no, so, bɔt if dis apin egen, mi patikyulali, Sembe Pierre, a nɔ go dawt, yu no, dat sɔmtin lɛk dis de apin, yu no, bikɔs i nɔ strenj at ɔl. Nɔto ɛni strenj tin we wi de tɔk abawt ɛnimɔ, oke? So dis na di sityueshɔn we wi si. A very short video, bɔt i gɛt a lot of tin dɛn. I de tɔk abawt human right violation in this case. Yu no, wans a tɔk abawt dis ɛn a tɔk abawt Caretaker Bio, yɛstade a bin bigin tɔk abawt dis. A si wan vidio we, yu no, sɔmbɔdi mek mi lɛ i bi very much popular. Mek lɛ i bi very much popular. I rayt insay, ɔntɔp di vidio se frustration, ɛn dɛn i put ɔdio bak-ɔp se mi na idiɔt. Frɔm di de we a chuz fɔ du dis program, a dɔn bikɔm idiɔt. So a nɔ no if di pɔsin i let fɔ no da wan de. I rili let fɔ no da wan de. So a want fɔ tɛl yu tɛnki bikɔs at least yu dɔn mek naw mɔ pipul de kam fɔ kam wach wi na wi program. Thank you very much for that free publicity de. God bless you. Kɔn de kɔntinyu fɔ du mɔ. Ɔ as yu de du mɔ, na so sɛf de kɔntinyu fɔ gi yu mɔ wok fɔ du bikɔs, lɛk, yu nɔ bin gɛt wok fɔ du, so yu chuz fɔ du Sembe Pierre. Thank you very much. God bless you. Thank you. I appreciate you so, so much. If yu se yu du bad, yu nɔ du bad. Yu du very much good job bikɔs mɔ pipul de kam naw fɔ kam wach Sembe Pierre ɛn wetin Sembe Pierre de tɔk abawt. Thank you, thank you, thank you. I appreciate you so much, okay? Da pɔsin we kɔl mi idiɔt. Mi na big idiotic idiot, if yu nɔ bin no. Yeah? Ɛn frɔm di vɛri de we a chuz fɔ du dis tin, a dɔn tɔn da kayn tin de. Anyway, wi muv ɛn go to sɔmtin ɛls. Yu no, as ɔl dis de bi, wi si egen, na di sem, yu no, ɔnda di sem pɔlitiks biznɛs, as dɛn de bit pipul dɛn, wi si wan ɔda vidio we sho ɔp egen na di soshal midia. Dis vidio sho ɔp egen na di soshal midia, yu no, frɔm usay dɛn go egen fɔ go du kampen. We a se dɛn go, yu no se dɛn bin de na Koinadugu, di kiateka ɛn in tim, dɛn bin de na Koinadugu, usay dɛn bin go mit. Wɛl, wetin apin, wetin nɔ apin? Dis na wetin wi si kɔmɔt egen na Koinadugu wit a shɔt vidio egen. Yu no, usay dɛn se, yu no, sɔm pipul dɛn go put faya na di ɔpozishɔn pati ɔfis. Usay, yu no, dɛn layt taya ɛn ɔda tin dɛn. So dis na besikali wetin wi si kɔmɔt na di pati ɔfis. Lɛ wi jɔs si kwik kwik wan. Hold on, please. Lɛ wi jɔs chenj dis. Oke. A tink, stil, lɛ wi si if i oke. Lɛ wi jɔs si. If i nɔ oke, if i tɔn ɔp, wi go arenj am bak fayn fayn wan fɔ yu, yeah? But in the meantime, lɛ wi wach. Pipul dɛn kam taya na ya, ɛn dɛn kam layt. Polisman dɛn no, ɛ? Polisman dɛn no. Dis na fɔ kɔl di atɛnshɔn ɔf di sikyɔriti fɔsis na Koinadugu Distrikt. Ɛspɛshali if yu want fɔ bɔn di APC ɔfis insay Koinadugu Distrikt, Kampala tɔŋ. Yu si? Oke, so dis na shɔt vidio egen we kɔmɔt egen as di alleged allegation se di SLPP, di tɛm we dɛn go na Koinadugu, dɛn go na di APC ɔfis go layt, put taya de, layt de, ɛn se dɛn fɔ bɔn am. Wɛl, a nɔ dawt egen. Yu no, tide a nɔ de dawt ɔf ɛnitin we dɛn kam ɔp wit, bikɔs wi dɔn yɛri di First Lady, yu no, i bin dɔn tɛl dɛn dis wɔd se dɛn nɔ fɔ alaw di APC fɔ bil ɔfis na satin eria dɛn. Fɔ ɛgzampul, Kailahun, yu no, Kono ɛn ɔda say dɛn. So if dɛn replicate di sem tin na di Koinadugu distrikt, wi nɔ go dawt, wi nɔ go sɔprayz dat sɔntin lɛk dis de apin, bikɔs such is life, yeah. Na dis di First Lady dɔn de prich. Na dis i dɔn de, yu no, ɛnkɔrej in yon pikin dɛn fɔ du, yu no, ɛn, yu no, so if dɛn dɔn bigin du dɛn kayn tin de at the instruction of the First Lady, dɛn dɔn bigin rispɔnd to the instruction of the First Lady, a nɔ dawt, a nɔ go sɔprayz. Yu no, tide na tin dɛn dis we wi de tɔk bɔt. Wi jɔs de mek lɛ una si am, bɔt dat nɔ min se wi rili de sɔprayz, ɔ dat nɔ min se wi rili de se, "O, dɛn tin ya nɔ sɔpoz fɔ apin." Nɔ, i sɔpoz fɔ apin, bikɔs when you get orders from above, of course, yu gɛt fɔ gɛt dɛn tin ya so we de apin egen, egen, egen ɛn egen. Oke? So lɛ wi nɔ wɔri dat dɛn tin ya de apin. I gɛt fɔ de apin, lɛk a se, ɛn i go kɔntinyu continuously de apin, yu no, te running down to the election. Maybe afta di ilɛkshɔn, wi go si dɛn tin dɛn de chenj. Afta we wi go dɔn gɛt, yu no, chenj, yu no, dɛn tin dɛn de, wi go si chenj. But in the meantime, for now, I'm sorry, bɔt i gɛt fɔ de apin. Yu gɛt fɔ aksɛpt am as i de. Ɛn ɔntil una, we na di pipul dɛn, disayd fɔ chenj di scenario ɛn chenj dɛn kayn stori dɛn ya so we wi de gɛt frɔm wi kɔntri, oke? Bɔt ɔntil una chuz fɔ du da wan de, i go continuously de bi lɛk dis, ɛn, yu no, i gɛt fɔ worse than this. I'm pretty sure of that, okay? So nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shɛ di program as yu de kam insay. A jɔs de kam mek am kwik, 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 kwik wan, ɛn dɛn di mayor go gɛt fɔ kam insay briefly, ɛn dɛn wi kam wit ɔda issues dɛn we very much important fɔ diskɔs. Kwik, kwik wan. Mi fambul dɛn, una dɔn yɛri? Di Afri-Caribbean Festival dɔn du am bak o. Dis tɛm, dɛn gɛt di festival only package we na $72 deposit nɔmɔ. Yɛs, $72. Yɛs, $72. Ɛn yu go mit ɔp fɔ de pan di 6 dez ladida frɔm December 28, 2023, sote January 2nd, 2024. The experience in Africa is a completely different experience that you will never get anywhere else besides in Africa. And especially with the Afri-Caribbean Festival, it's also uniting not only African culture, but Caribbean culture as well. So you get to be immersed in both cultures and get to see outside of your worldview, and it just offers you a new perspective. So yes, I would recommend it. I had a wonderful experience. It was so much fun. Great memories, great food, great people, nothing but vibes. And I am a carnival junkie, and I would definitely say that this was one of the top carnivals I've attended. I would say you have to go and experience it, because us just telling you about this or you seeing pictures about it doesn't really do it justice, because it's like just being out there with the locals and just, like, experiencing the cuisine, just, like, talking to them and, like, seeing how they live versus how we live. You know, it's just that, like somebody said, like, we immersed all the culture together. Ɔl yu nid fɔ du na fɔ go na dɛn wɛbsayt we na www.africaribbeanfestival.com. Skrol dɔŋ ɛn silɛkt di Cotton Tree pakej we na di festival only pakej. Skrol dɔŋ ɛn si ɔl wetin de pan dis pakej, dɛn pik bitwin 3 ɛn 8 mɔnt. If yu pik di 8 mɔnt plan, klik Add to cart, dɛn yu go si se na jɔs $72 dipɔzit nɔmɔ yu nid fɔ put dɔŋ. Afta dat, klik Proceed to check, we na de yu go put ɔl yu infɔmeshɔn ɛn agri to ɔl di tams ɛn kɔndishɔn. Dɛn silɛkt yu pemɛnt tayp. Na in dɔn so. Yu jɔs sidɔm nɔmɔ naw ɛn wet fɔ di fɛstival ladida dis Disɛmba. Kpakam, wi muv! Ɔrayt, so dat na Afri-Caribbean Festival we go bi frɔm di 28th of December 2023 to the 2nd of January 2024, oke? Ɛn bifo wi kɔntinyu wit di rɛst, wi want fɔ tɛl una se a lɔt ɔf pipul dɛn dɔn de sɔpɔt wi as wi de go ɔn. Lɛ a jɔs go tru mi fon kwik kwik wan. Ɛn a want fɔ tɛl una se ivin mi papa sɛf dɔn chuz fɔ sɔpɔt mi. Yu no, mi papa ɛn in padi dɔn chuz fɔ sɔpɔt mi. Yu no, dɛn gi mi $250, in papa ɛn mi padi. Yu no, mi papa gi mi $100 fɔ di ilɛkshɔn baskit. Ɛn dɛn ɛn in padi gi mi, yu no, $150 fɔ di ilɛkshɔn baskit. So wi want fɔ tɛl dɛn tɛnki, yu no, fɔ we dɛn du dat de. Ɛn ɔda pipul dɛn dɔn actually de sɔpɔt wi siriɔs, siriɔs wan on this particular thing. Lɛ a jɔs go tru dis layn quickly, kwik kwik wan. Bay tumara, wi go gɛt di list, fayn fayn wan, bikɔs a jɔs chuz fɔ go insay rayt naw. A nɔ shɔ ivin if a go gɛt a comprehensive tin lɛk dat de. Oke. So, yɛs, mi papa ɛn in padi gi mi $250, yu no, so a want fɔ tɛl una tɛnki. Thank you very much for that. Yu no, dat de min a lot to me. Thank you, thank you very, very much. Ɛn wi as wɛl gɛt, yu no, Abdul T we gi wi $50 fɔ di ilɛkshɔn. Wi as wɛl gɛt, yu no, Dulish we gi wi $50 egen. Ɛn wi gɛt a lot of pipul dɛn we dɔn de tray fɔ gi wi. Wi gɛt pipul dɛn we divayd mɔni into tu, yu no, fɔ wi, yu no, fɔ lɛ wi fɔ gɛt, yu no, dis na jɔs di risɛnt wan dɛn. Dɛn if a kin tek a stroll, kwik kwik wan, ɛn go insay PayPal, pipul dɛn dɔn actually de kam insay PayPal. Lɛ a jɔs go quickly ɛn si. Ouch. Oke, gi mi sɔm few seconds. Wetin basically wi de tray fɔ se, fɔ dis ilɛkshɔn, wi want fɔ du wetin dɛn kɔl election, yu no, coverage. So wi dɔn kriet ilɛkshɔn baskit usay wi want fɔ rez lɛk $15,000 fɔ lɛ wi go ebul fɔ du dɛn tin dɛn de. Dat inklud fɔ pe di ripɔta dɛn all over the country, ɛn dat inklud egen fɔ tek kia of ɔda nɛsisari tin dɛn we wi go nid fɔ dis patikyula ilɛkshɔn. So wetin wi de du rayt naw, wi actually de aks yu se, whatever yu gɛt, sɔpɔt wi fɔ lɛ wi actually gɛt, yu no, da mɔni de. So a lot of pipul dɛn dɔn bigin fɔ rispɔnd to di kɔl. A lot of pipul dɛn dɔn bigin rispɔnd to di kɔl as dɛn dɔn bigin fɔ gi wi lili lili tin dɛn fɔ lɛ dis go actually bi, yu no, da kayn ɔf we we i sɔpoz fɔ bi. So on PayPal, wi actually dɔn gɛt tri pipul dɛn on PayPal, we a go gɛt fɔ screenshot dis ɛn sɛn am egen to Sista Admin. Wi dɔn gɛt tri pipul dɛn on PayPal, we na Leah. Leah, a go stɔp am da we de. Leah gi wi 55 euro. Ɛn dɛn wi gɛt Boy. Boy Kamara gi wi 27.60 euros. Ɛn yu as wɛl gɛt, oke. Oke, so a de si, yɛs. Yɛ. A si dis wan kam insay tways. Oke, Boy sɛn tu tɛm. 27.60, 27.60. Na in a si rɛjista. Yɛ, so dis na di tin dɛn we dɔn kam insay so fa frɔm PayPal, oke? So a want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki, ɛn wi de ɛnkɔrej una pliz fɔ asist wi, fɔ gi wi whatever. If yu want fɔ bato wi fɔ di ilɛkshɔn baskit, fɔ lɛ wi go fɔ gi yu intensive reporting, siriɔs ɔ strɔng, strɔng reporting, pliz mek shɔ se yu du dat de tru PayPal, yu no, yɛs, PayPal ɔ, yɛ, go, yɛ. Oke, so as a de tɔk so, Lioness dɔn gi $200 fɔ di ilɛkshɔn baskit. Yɛ. Oke. Yes, thank you very much, Lioness. Yu dɔn gi $200 fɔ di ilɛkshɔn baskit. Ɛn egen, lɛk a se, mi papa na da pɔsin we i vɛri kwayɛt, i nɔ lɛk fɔ wetin, bɔt, yu no, i bit mi, i rili bit mi imagination, yu no, a vɛri, vɛri mɔch honoured. A lɔv una ɔl kɔntribyushɔn, yu no, bɔt dis patikyula pɔsin we a de tɔk bɔt so, mi dadi, as a de se, yu no, we, yu no, i sho mi sɔntin. I jɔs sho mi se i dɔn gi mi in blɛsin fɔ du dis tin. Oke. So fɔ kɔntinyu wit dis wok we na a gud wok we i fil se wi de du, yu no, ɛn plɛnti ɔda pipul fil se wi de du am. So na fɔ mi, na a blɛsin fɔ lɛ a risiv kɔntribyushɔn frɔm mi dadi. Yu no, so a very much, yu no, impressed. Fola risiv kɔntribyushɔn frɔm in dadi fɔ du dis tin ya. A very much impressed. So a want fɔ tɛl am plɛnti, plɛnti tɛnki, yu no, ɛn ɛvri ɔda pɔsin we dɔn de kɔntribyut. Wi apreshiet una so, so, so much, oke? So wi gɛt a lot of pipul we de wach rayt naw. If yu want fɔ kɔntribyut to di ilɛkshɔn baskit, wi want fɔ kindly aks yu fɔ du so tru Zelle ɔ Cash App. Ɔ if yu want fɔ du PayPal. So naw, lɛ a tɛl una sɔntin. A lot of pipul dɛn dɔn de mek mistek. Ɛn nɔ fala wi imel. Rather, we yu de go na PayPal, sach fɔ SAMMA, Sama Koroma. SAMMA, Sama Koroma. Na di tin dat wi de sach fɔ on PayPal. Ɛn dɛn yu go ebul fɔ du wetin? Wi nɔ gɛt bank, yu no, akawnt. Want fɔ mek am klia, wi nɔ gɛt bank akawnt, yu no, bɔt if yu de go na PayPal, sach fɔ Sama Koroma. Nɔ jɔs go sach fɔ wi yad, yɛ, ɔ sach fɔ sɔntin ɛls. Yu no, yu go si ɔda nem dɛn we yu go sɛn am to rɔng akawnt. So, bɔt if yu sach fɔ Sama Koroma, SAMMA Koroma, dɛn yu go si wi yon pikchɔ de kam ɔp. Yɛ, yu go si wi pikchɔ de kam ɔp, ɛn dɛn it's simple. Yu de ebul fɔ ɛnta insay. Yu go si naw di adrɛs. Yu go si, of course, yu go si di imel adrɛs naw. Yu go se dis na wi yad imel adrɛs, oke? Bɔt nɔ jɔs go fala imel adrɛs lɛk dat. Sach fɔ da nem de on PayPal, oke? Ɛn yɛs, di PayPal na Sama Koroma. A ripit, Sama Koroma. SAMMA Koroma, oke? Ɛn dɛn, if yu want fɔ sɛn fɔ wi mɔni dayrɛkt to Freetown, Sierra Leone, yu kin du am to Fatmata Bangura. Fatmata Bangura. Ɛn dɛn whatever transakshɔn yu du, yu kin sɛn am fɔ wi na wi nɔmba fɔ lɛ wi go ebul fɔ gɛt am ɛn, yu no, tɔk bɔt am. Pliz, if yu nɔ want lɛ wi kɔl yu nem, pliz, pliz, na fɔ mek shɔ se yu tɛl wi so wi nɔ go kɔl yu nem, oke? Thank you very much. Wi apreshiet una so, so, so much. Oke, so wi de go naw smɔl smɔl insay di program as wi de go ɔn. Yu no, a bin tɛl una bɔt Jagaban, yu no. So lɛ wi go kwikli. Na, ɔ probably bifo wi go to Jagaban, lɛ wi go na Tombo. Lɛ wi go Tombo. Tombo, dɛn bin du jɔgin na Tombo. In other words, APC bin du jɔgin wit di rijɔnal chiaman, we na Kashon J. Holland Cole. Bɔt akɔdin to in yon Facebook pej egen, it's like dis ol tin ɛnd ɔp wit fayarin egen. I ɛnd ɔp wit fayarin. Bɔt wetin de basically wi de tray fɔ tɔk bɔt, lɛ wi go kwik wan ɛn wach aw di jɔgin bin tan lɛk tide na Tombo. Wi de kam bak jɔs naw. Oke, so yu si di chiaman fɔ di Western Region, APC Western Region, na in bin wɛr sɔntin lɛk da baseball, we bin actually de right in front of the crowd, ɛn na in na bin di biggest man na di crowd. Yu no wetin a min, ɛ? Na in na di tough guy na di crowd, oke? So i bin de na Tombo, dɛn actually de du dɛn tin dɛn. Dɔn stret ɔf, wi si i kam bak na in Facebook pej. Pam, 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 pam. Firing all over na Tombo. Wetin apin? yu no, polis dɔn distɔb di pisful, yu no, jɔgin we bin de go ɔn, as yu de si am. Vɛri pisful jɔgin. Dɛn ɛnjɔy dɛnsɛf. Nɔbɔdi nɔ ol tik, nɔbɔdi nɔ ol ston, nɔbɔdi nɔ kɔs mami kɔs, yu no, dɛn ɔl jɔs de go, yu no, ɛn de ɛnjɔy dɛnsɛf, saful, saful. Dɛn polis se, "No, you can't do this, guys. Stop, stop, stop." Pum, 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 pum. Skata dɛn. Firing all over again, yu no, as usual. So wi si kwik wan, dis man kam ɔp egen ɛn du a press release we, dis na di press release we dɛn pul ɛn se, dis na lay dɛn exactly. All People's Congress Western Region press release 21st May 2023. All People's Congress dɔn kɔndɛm di akshɔn ɔf di polis fɔ lɛ dɛn go ɛn distɔb wan pisful jɔgin we bin de go ɔn na Tumbo kɔmyuniti. Dɛn se di All People's Congress Western Region strongly dɔn kɔndɛm dis excessive use, dis by force, dis by pawa, dis pawa by use of force, dis strɔng strɔng fɔs we dɛn de yuz, we di polis de yuz, ɔ we dɛn yuz pan di Tumbo kɔmyuniti Sunday, di 21st May 2023. So di APC dɔn ɛksprɛs dip kɔnsan ɛn outrage ova di we aw dɛn tap da pisful jɔgin de, yu no, we dɛn bin de du. I se di polis go du dɛn kayn tin de, so dɛn yuz wan kayn fɔs we dɛn nɔ bin de ɛkspɛkt se sɛf di polis fɔ yuz am. Yu no, dɛn se we mek shɔ se da patikyula fɔs we di polis yuz, i bin ɛnd ɔp fɔ bi wit firing, tear gas ɛn live rounds. Yu no, we sem we so bin gɛt fɔ mek lɛ plɛnti pipul dɛn layf dɛn bin de in denja, ɛn sem we so di inosɛnt sitizin dɛn we bin de ɔl arawnd, yu no, di we aw dɛn bin trit dɛn, i nɔ bin rayt bikɔs dɛn layf nɔ bin so mɔch de in aw i sɔpoz fɔ de. Dɛn bin trɛtin di pipul dɛn as wɛl, yɛ. So dɛn kɔntinyu fɔ se, lɛk, jɔs wach, a jɔs dɔn kik am ɔp. Oke, kɔz dɛn se, oke. So wi go egen ɛn si. Dɛn se i go ɛn distɔb pipul dɛn. Dɛn se di atak ɔf di pipul dɛn na Tumbo bay di Waterloo Police Division ɛn na di ɔpreshɔn ɔfisa we na ASP Septimus. ASP Septimus na in lid dis patikyula, yu no, dɛligeshɔn ɔf polisman dɛn ɔ trup ɔf polisman dɛn we go ɛn faya tear gas ɛn live rounds dɛn. I se ASP Septimus bin dɔn prɔmis, yu no, fɔ ɔlwez distɔb di aktiviti ɔf di All People's Congress ɛn put dɛn layf dɛn in denja. Yu no, dis na akɔdin to di press release. I se di insidɛnt tek ples durin dis pisful jɔgin we dɛn ɔganayz, yu no, we pipul dɛn na Tumbo bin ɔganayz ɛn se dɛn jɔs want fɔ jɔg ɛn gɛt dɛnsɛf, yu no, wam ɔp fɔ di ilɛkshɔn, lɛ dɛn no se dɛn stil de ɔn ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So di polis go ɛn du dɛn tin dɛn de. Dɛn se di intɛnt biɛn dis patikyula ivɛnt na fɔ promot fizikal fitnɛs. So besikali, dɛn se di pati jɔs disayd se, oke, lɛ wi du, wi se, lɛ dɛn no se wi stil fit, wi kin jɔg, wi kin du dis, bɔt at di sem tɛm, wi de ebul fɔ, yu no, de togɛda as wan pipul, yu no, fɔ promot fizikal fitnɛs, kɔmyuniti ɛngejmɛnt, ɛn fɔ mek shɔ se dɛn fosta a sense of unity, fɔ sho se dɛn ɔl de togɛda ɛn dɛn ebul fɔ patisipet togɛda in ɛnitin. I se, bɔt unfortunately, instead of di polis dɛn provayd sefti ɛn dat kayn ɔf kɔndusiv ɛnvayrɔmɛnt fɔ di kɔmyuniti, fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ ɛngej in ɛlti aktiviti, di polis we dɛn kam, dɛn kam chenj di ol tin, dɛn kam mek lɛ dis tin tɔn fɔ bi wan kayn kuskas, wan kayn drɔ-drɔ, wan kayn yagba, as dɛn kɔz siriɔs, yu no, ɔnnɛsɛsari keɔs ɛn panik arawnd di Tumbo kɔmyuniti. Arawnd di Tumbo kɔmyuniti, o, sɔri, arawnd di Tumbo kɔmyuniti, yɛs. Di APC famili biliv se di fɔndamɛntal rayt ɔf sitizin dɛn fɔ lɛ dɛn gɛda pisful wan ɛn lɛ dɛn du wɔtɛva aktiviti as lɔng as i nɔ de distɔb ɔda pipul dɛn, yu no, fɔ mek dɛn go ebul fɔ kɔntribyut as wɛl to fizikal ɛn mɛntal wɛlbiin, bikɔs we yu de jɔg na sɔm ɔf dɛn tin dɛn de de du. I se di famili biliv in dat de. Dɛn se, but the use of tear gas and live rounds, yu no, agens pisful sitizin we de ɛngej in sɔntin we nɔ gɛt fɔ du ɛni am to ɛni pɔsin as dɛn bin jɔs de ɛnjɔy, yu no. I se it's only a violation. I se na jɔs we fɔ lɛ dɛn vayɔlet di rayt ɔf di pipul dɛn, ɛn ɔlso na klia abyus ɔf pawa bay di polis. Pliz, yu we de jɔyn mi, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program, yu no, ɛn sem we so, nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb if yu nɔ dɔn du so yet, oke? Ɛn bifo yu de sɔbskrayb, a want fɔ mek lɛ yu no se wi we de ya so, wi de du tin dɛn di we aw wi chuz fɔ du am. If yu lɛk wetin wi de du, please subscribe to the channel, oke? So yu go de gɛt mɔ infɔmeshɔn. Bɔt a want fɔ tɛl yu se yu nɔ go ebul fɔ kɔs mi bikɔs a dɔn bikɔm very much idiotic man bifo a ɛva bigin du dis program. So, bɔt if yu fil se wetin a de tɔk na i mek sɛns, ste wit wi. Bɔt if yu fil se na idiotic wɔd dɛn ɛn dɛn nɔ mek ɛni sɛns, please, I respect your opinion. Jɔs sa fɔ liv di platfɔm, oke? We respect you as well. Thank you very much, oke? A kɔntinyu. Dɛn se dɛn de kɔl ɔn ɔl di relevant authority dɛn fɔ lɛ dɛn investigate, lɛ dɛn investigate dis patikyula ishu, siriɔs wan, ɛn mek shɔ se dɛn ol di wan dɛn we yuz dɛn kayn naba fɔs dɛn de ɔn pipul dɛn we bin jɔs de go ɔn, dɛn bring dɛn kam to buk, yu no. Ɛn dɛn se it is essential that the right, i se i vɛri impɔtant fɔ se di rayt ɔf sitizin dɛn, yu no, i vɛri impɔtant fɔ lɛ dɛn de ɔlwez protɛkt di rayt ɔf sitizin dɛn ɛn di law enforcement agency dɛn fɔ mek shɔ se dɛn operate within the boundaries. Dɛn fɔ mek shɔ se dɛn du tin dɛn according to the law ɛn rɛspɛkt human rights as dɛn de go abawt dɛn tin dɛn de. Ɛn se wi ɔlso de urge di polis fɔ mek dɛn go reassess their approach. In other words, mek dɛn luk bak di we aw dɛn dɔn de dil wit pipul dɛn, and especially when it comes to crowd control. Ɛn di sem we so de emphasize on the use of non-lethal method. That is to say, di we aw dɛn jɔs de yuz gɔn, gɔn, gɔn. Dɛn nɔ de yuz di rayt mɛtɔd dɛn we dɛn fɔ yuz fɔ kɔntrol krawd. Dɛn jɔs de yuz gɔn, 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 gɔn. In a situation of public safety, dat de go put dɛn at serious, serious risk, bikɔs if una jɔs de yuz gɔn ɛn una nɔ yuz di rayt we fɔ dispatch krawd, i vɛri mɔch bad, especially we di krawd nɔto da kayn vayolɛnt krawd. I se the safety and security of citizens, yu no, fɔ bi di utmost, fɔ bi di tɔp priority, yu no, ɛn i vɛri mɔch crucial dat di law enforcement agency dɛn ebul fɔ wok wit di kɔmyuniti dɛn ɛn mek shɔ se dɛn du satin tin dɛn fɔ mek shɔ se di kɔmyuniti gɛt di trɔst ɔf di polis, ɛn di sem we so dɛn kɔpret ɛn dɛn de ebul fɔ liv peacefully, yu no, na dɛn difrɛn we dɛn. Mɛmba di Ɔgɔst 10, wetin apin? So in other words, dɛn disayd fɔ se dɛn nɔ want sɔntin lɛk dat, ɛn di we di polis go si di pipul dɛn lɛk ɛnimi, di pipul dɛn si di polis lɛk ɛnimi. Dɛn want lɛ dɛn ɔl de liv na di kɔmyuniti dɛn peacefully. Dɛn se di MPC extend, in other words, wi sɛn wi solidarity and support to di pipul dɛn ɔl. Wi se ɔsh to di pipul dɛn ɔl we de na di Tumbu kɔmyuniti, we dɛn gɛt affected by this unfortunate incident. Ɛn dɛn se wi stand wit yu fɔ demand justice, yu no, accountability, ɛn fɔ mek shɔ se dɛn guarantee se dɛn kayn tin dɛn ya so nɔ ripit insɛf egen. Ɛn se wi de kɔl ɔn ɔl sitizin fɔ remain calm, peaceful, ɛn sem we so de biliv in dɛnsɛf, yu no, ɛn mek shɔ se dɛn fala wetin di jɔstis gɛt fɔ bring to dɛn. Dɛn se dɛn go mek shɔ se dɛn wok togɛda fɔ ensure se dis kayn incident ɔ dis kayn tin we apin so, we, yu no, mek dɛn gɛt dis kayn tin, i nɔ ɛva apin egen. Yu no, dis na Western Rural, yu no, media tim, na dɛn du dis press release. So basically, wetin dis de tray fɔ tɛl wi se, de tray fɔ tɛl wi se from a peaceful jogging like this resulted to firing. Peaceful jogging like Ɔlrayt. So basically, dis na bin di tin we apin, ɛn dɛn i resulted to something very much different we a lot of pipul dɛn nɔ bin de ɛkspɛkt se i fɔ actually, yu no, go ɔn da patikyula angle de. So as ɔl dis de bi, yu no, a lot of tins dɛn dɔn de go ɔn egen we wi go basically want fɔ luk at kwik kwik wan. Amongst dɛm, wi gɛt di issue of di campaign, yu no, we dɛn dɔn brek dɔŋ fɔ wi. So, lɛk a tɛl yu in the initial stage, wi nɔ actually gɛt, yu no, sɔntin lɛk dis yet. Bɔt wetin wi go du? Lɛ wi wach dis patikyula video. Wɛl, wi de kam lisin to dis audio we, yu no, Ahmed Kanu du fɔ wi. Yu no, wi nɔ ebul fɔ si yet di ful, yu no, aw dɛn kɔl da tin, di ful list. Wi nɔ si di ful list, bɔt wetin wi go du, wi go mek shɔ se wi basically wach wetin de go ɔn, yu no, wach dis video, yu no, lisin to dis audio, ɛn afta dat de, wi go kam bak ɛn tɔk bɔt, yu no, ɔda issues dɛn insay di program. But in the meantime, lɛ wi lisin to dis audio. Please hold on, hold on, hold on, hold on. Hold on, lɛ wi jɔs gɛt yu dis audio kwik wan. Please, lɛ wi lisin to dis audio. Good day, everyone. Dis na update on the affairs of the APC. Mi nem na Ahmed Sesay, senior operative of the APC. Today, the 21st of May, 2020. Good day, everyone. Dis na update on the affairs of the APC. Mi nem na Ahmed Sesay, senior operative of the APC. Today, the 21st of May, 2023. Fambul dɛm, lɛ una no se a kin jɔs wan brif una on issue ɛn bring una up to date with happenings of the party. It's been a while, yes, I know. Now, the most important reason fɔ mek dis audio na fɔ tɛl una se wi dɔn kɔmɔt balɔt tide, di 21st of May. Wi dɔn kɔmɔt balɔt na ECSL fɔ di kampen slɔt. So di kampen dɔn bigin. So a de kam gi una di kampen kalɛnda with effect from the 23rd. A mek am in a way, ɛvri de a go tɛl yu wetin de apin na di APC. So a de advays yu fɔ gɛt yu pɛn, a pen and a paper fɔ lɛ yu go ebul jɔt dɔŋ dɛn dez ya with effect from the 23rd. Aw dɛn du di slɔt? Dɛn skata di distrikt. So wan gren de, sɔntɛm wi go de insay wan, tu, tri ɔ fo distrikt, as the case may be. Di kandidet dɛn na bay aw di politikal pati dɛn fil in kandidet, na so wi drɔ lɔt fɔ balɔt. So yu de notis se sɔm distrikt de wi de apia lɛs, sɔm distrikt de wi de apia mɔ. That is because wan distrikt sɔntɛm dɛn fil mɔ kandidet, ɛn if yu nɔ fil in kandidet na ɔda distrikt, dɛn nɔ de alaw yu fɔ drɔ lɔt. So a de gi una dat shortly, but briefly, let me just gi una up to date about wetin de apin. Yes, we wrote a letter to ECSL questioning the credibility of the ID card and other issues dɛm we surround voter, I mean, for these 2023 elections. Naw, wi dɔn engage ɛn dɔn de riplay wi ɛn wi de back and forth, bɔt wetin a de garanti wi mɛmbaship na dat wi de yuz all means necessary and legally fɔ mek shɔ se wi rayt, nɔbɔdi nɔ trampul ɔn am. Wi not se di ECSL sɔpoz fɔ gi wi a valid register bifo wi go to the elections that we can audit and look at the pattern by which we register and how so far wi dɔn retrieve wi cards. Lɛ wi no. So wi de push and we will not relent until we get a revised and valid register we wi go rely upon come polling day, way before the polling day. So, fambul dɛm, a go gi una up to date with other issues regarding whether dɛn question the eligibility of wi candidate. A de tɛl una se right now we're consumed with elections and a nɔ wan kɔmɛnt with any objections or court case on, because a no se we're going full steam ahead and inshallah, 2023, June 24th, Dr. Samura will be the next president of Sierra Leone, inshallah. And we're going to make sure we do anything necessary. And right now, nothing nɔ de sway wi attention towards that. So, folks in the APC, please grab pen and paper. Let me start your calendar. Naw, a stat frɔm di 23rd we kampen de bigin. APC, wi de stat wi kampen on the 23rd, on Tuesday, May the 23rd, na Karene District ɛn Bonthe District. So insay wan gren de on the 23rd of June, Tuesday, wi de Karene ɛn Bonthe District. Mɛmba se dis kampen inklud di presidential, di mayor, chairman ɛn councillors. So ɔl dis, we dɛn se na yu gɛt dis distrikt, yu de kampen fɔ ɔltin naw, yɛ? So on the 23rd of June, Tuesday, wi gɛt Karene ɛn Bonthe. And then moving on, on the 24th, Wednesday, na wi de stat Bombali. So Bombali, una rɛdi fɔ wi on the 24th, dis Wednesday we de kam. You guys should turn Bombali red. Tell them you own the district. The 24th of June, sorry, 24th of May, we de kam, so Wednesday, dis Wednesday we de kam, APC de Bombali. On the 25th, we na Thursday, the 25th, we na Thursday, i loaded fɔ di APC. May 25th is a loaded date for APC bikɔs wi de insay da sem det de, APC de Kailahun, wi de Koinadugu, wi de Tonkolili, wi de Bo, wi de Moyamba, ɛn wi de Pujehun. Ɔl dis dez na fɔs fɔs dez dɛn ɔn dis distrikt we a kɔl. So APC de insay siks distrikt on Thursday, the 25th. So una we kɔmɔt Kailahun, wi de stat Kailahun on the 25th. Koinadugu as well, Tonkolili, the 25th. Bo, the 25th. Moyamba, the 25th. Pujehun, the 25th. Naw, Friday, the 26th, wi de Kambia District. Wi de kickstart wi kampen na Kambia District on the 26th, Friday. So di APC de Kambia. The 27th, Saturday, APC de Falaba, Karene ɛn Bonthe. May the 29th, we na Monday, APC de Kailahun, wi de Kenema, wi de Kono, ɛn wi de Western Area Urban, day 1. So dis Monday, the 1st, Western Area Urban, that is Freetown area naw, na in APC de insay di siti, di siti we dɛn on, the 29th, Monday. So mɛmba se di kampen de kickstart Western Area na ya on the 29th of May, Monday. Okay? Now, on the 30th, Tuesday, of May, 30th of May on a Tuesday, wi de Port Loko ɛn Western Area Rural. So Western Area Rural we kɔva Goderich, Peninsula naw, Kent, York, McDonald's, te Tombo, te nia Waterloo, na in na Western Area Rural, te kam 111, usay 111 bin de. So una rɛdi, una kampen de kickstart on the 30th, Tuesday, Western Area Rural. Wednesday, the 31st, APC de Karene, Bonthe ɛn Pujehun. And then yu kam to the 1st, Thursday, the 1st of June, APC de Kambia, Bo, Moyamba. On Friday, the 2nd, APC de Kailahun, Bombali ɛn Tonkolili. On Saturday, the 3rd of June, APC de Falaba. On Sunday, the 4th of June, APC de Koinadugu, Karene ɛn Bonthe. On Tuesday, the 6th of June, APC de Kailahun ɛn Pujehun. On Wednesday, the 7th, APC de Kenema ɛn Kambia. On Thursday, the 8th, APC de, it's another loaded day, Thursday, the 8th. APC de Karene, APC de Bo, APC de Bonthe, APC de Moyamba, ɛn APC de Western Area Urban fɔ wi sɛkɔn rali. That is Tuesday the 8th. On Friday, I mean, on Friday the 9th of June, APC de Kono, wi de Port Loko, wi de Western Area Rural. So on Saturday, the 10th of June, APC de Kailahun, Falaba ɛn Tonkolili. On Sunday, the 11th of June, APC de Bombali. On Monday, the 12th of June, APC de Port Loko, Moyamba ɛn Pujehun. On Tuesday, the 13th of June, APC de Karene. On Wednesday, the 14th of June, APC, wi de Kailahun ɛn Koinadugu. On Thursday, the 15th, APC, wi de Bonthe, we na wi faynal rali. And the 15th is the only, Bonthe is the only date we had, only appointment we get on Thursday the 15th, na Bonthe district only. So we have to mobilize, go to Bonthe and make sure we give them a dose of the APC. Very red, paint am red. Now, on the 16th, we na Friday, the next day, APC dey Kenema, and we get we Kono final rally na Kono. We dey Port Loko, and we dey Moyamba final rally. Okay? On Saturday, the 17th also is an empty calendar. Only Falaba na we get on the 17th, we na Saturday. On the 18th, we na Sunday, APC dey Kailahun, we dey Pujehun for final rally, and then we dey Western Area Urban final rally. Freetown final rally na Wednesday, Sunday the 18th of June. Na im Freetown get dem final rally. So mɛmba se na Sunday the 18th, na we get final day na Western Area Urban. The next day, we na Monday the 19th, we get we final rally na Western Area Rural. So dem gi wi back to back. So we get Karene, we get Bo on the same day, the 19th. We ɔl na final rally. Okay? Then the final one on the calendar na the Wednesday, the 21st, we we get Kailahun, we final rally, Kenema, we final rally, and Port Loko, the final rally, all on Wednesday, the 21st of June. So fambul dɛm, a jɔs wan mek, as a de lɛf una, lɛ una mek note of these days ɛn no se kampen dɔn stat in earnest. Ɛn mɛmba se aw yu gɛt fɔ vot dis ilɛkshɔn i mata. Nɔ luk fɔ ɛnitin pas di APC san. Na yu de tek da yu smɔl finga, yu mek am top, bikɔs sɔm ɔf di say we una vot las tɛm, i difrɛn o. Nɔ go bigin luk fɔ kandidet sɛf. Jɔs luk usay di san, di rɛd san de, the red symbol of the APC. We na in nɔmɔ, na wi nɔmɔ gɛt di symbol of the APC. Yu put am de. Yu si fes nia de o, lɛk fɔ presidential, yu go si Dr. Samura in fes nia de. Fɔ di chiapɔsin, we na kansilɔ ɔ meyɔ, yu go si di fes de. Bɔt fɔ avɔyd ɔl dis, bikɔs fɔ a member of parliament, na bay distrikt, na di distrikt nɔmɔ yu go si. Ɛn bikɔs na di distrikt, yu ɔlrɛdi de na di balɔt pepa. So bikɔs ɔf ɔl dis fambul dɛm, wi dɔn mek am izi fɔ una, wi we de manej ilɛkshɔns fɔ una. Una luk fɔ di rɛd san. Dis ia, wi nɔ gɛt fɔ gɛt bɔku vɔyd o, bikɔs pas if yu nɔ sabi di APC symbol, bɔt mi no se blayay man sɛf sabi APC symbol. Jɔs luk fɔ di APC symbol we yu de go vot on the 24th of June this year, and then you vote for the APC. So I thank you very much. Wi de stat in earnest as di kampen de go arawnd. Wi de rɔn di voter education parallel. Wi de sho una mɔ abawt di PR system and also aw wi gɛt fɔ vot, aw wi gɛt fɔ pripia, ɛn aw wi de want una fɔ kampen. I thank una very much. Victory all the way. Dis na Ahmed Sesay, senior operative of the APC. Please, please feel free fɔ share this audio so ɛvribɔdi go gɛt rɛdi fɔ wi as wi de stat di kampen in earnest on the 23rd and then te wi ɛnd am on the 21st. I thank you very much. Please share. Oke, so dat na bin di kalɛnda fɔ di APC pati we Ahmed Sesay bin akchuali de brek dɔŋ fɔ lɛ yu go ebul fɔ ɔndastand ɛgzaktli wetin ɛn wetin de apin, yu no. Bɔt wi si aw dɛn dɔn mek am so mɔch dat nɔbɔdi nɔ go ebul fɔ go kɔnfyus in kɔmpin, yu no, bɔt wi no se kɔnfyushɔn gɛt fɔ de along the way. Ɛspɛshali we APC de kampen, yu gɛt fɔ si di ɔda pipul dɛn gɛt fɔ de se dɛn de go protɛkt dɛn bildin dɛn. Dɛn de go protɛkt dɛn ataya bes dɛn, lɛk aw AK nɔmali du. And at the end of the day, lɛk wetin apin dis mɔnin na Tombel, wi go si polis kam ɛn faya tear gas ɛn faya pipul dɛn as well. Yu no, wi jɔs gɛt fɔ de si dɛn tin dɛn de. Una bi vɛri kiaful aw una de du. As una de ɛnjɔy, una ɛnjɔy carefully and cautiously. Yeah, bikɔs di polis dɔn rɛdi fɔ una. Siriɔs, siriɔs wan. You know, and not just the police, ɛvribɔdi dɔn rɛdi fɔ una. Yu no, a si sista mi de aks, why back to back? Na so kampen kalɛnda tan lɛk. Dis kampen kalɛnda nɔ difrɛn frɔm ɛni ɔda kampen kalɛnda. Na so nɔmali i kin tan lɛk, yu no. Yu no, whilst dɛn de du kampen yanda, dɛn de du kampen yanda, du kampen yanda, yu no. And if you find out now, you know, that is why I say we wi si di ful kampen kalɛnda, wi go actually kam ɛn tɛl una as APC de na ya, SLPP de yanda, ɔ dis de yanda, dis de yanda, wi gɛt fɔ sho una dat. Dis na bikɔs wi jɔs si am ɛn wi fil se una nid fɔ no bɔt am. Bɔt nɔmali na so kampen. So if yu fɛn awt if APC de na Bonthe, yu no, SLPP go de na Port Loko, for example. So dɛn du am so much that dɛn ɔl nɔ de kampen na di sem distrikt di sem tɛm. We dis de na dis distrikt, dan de de na ɔda. For example, if yu si APC de na di Western Rural, SLPP go de na di Western Urban. Sɔntin lɛk da wan de, of that nature, na de yu go si. But I'm pretty sure if a si di ol tin, wetin a de speculate, dɛn nɔ go gi, lɛk for example, Western Urban, Western Rural, dɛn nɔ go gi APC tide, dɛn gi SLPP tide na wan wan, bikɔs ɛniaw i bi, na bawndri ɛn kɔnfyushɔn mɔs de. So I'm pretty sure se dɛn go gi smɔl pati wan say, dɛn gi di big pati wan ɔda say, fɔ lɛ i luk rili, rili, rili nays, yu no, ɔn da patikyula tin dɛn de. So natin nɔ difrɛn frɔm di kampen kalɛnda. Wɛl, na dat, di onli difrɛns na di det ɛn tɛm. Bɔt wetin a min, di fɔmat, na so i bin dɔn ɔlwez de bi in terms of aw dɛn de kampen, yu no, 2018, 2007, yu no, 2012. Na so i kin nɔmali bi in terms of aw dɛn de ɔganayz di kampen, yu no, kalɛnda. Ɔrayt? So wi go tray fɛn di ditels ɔf di kampen kalɛnda, bɔt a no plɛnti ɔf una, sɔm ɔf una dɔn si di ditels. A nɔ de tɔk bɔt di wan wan pej, di PDF fɔm, da fɔm we yu go gɛt di total, yu no, kampen kalɛnda insay. If una gɛt am, pliz, una nɔ ɛzitet, sɛn am fɔ wi so wi go actually ɛp wi pipul dɛn fɔ lɛ dɛn ɔndastand aw di kampen kalɛnda de go ɔn, oke? So wi want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Yu no, lɛk ɔlwez, wi kin gɛt di meya fɔ di Freetown City Council fɔ lɛ i kam ɛn tɔk to wi ɔn several issues dɛn we gɛt fɔ du wit, yu no, dis ishu ɔf, yu no, in kampen. 5 more to do more, as i kɔl am, 5 more to do more, hashtag transform Freetown. So wetin wi go du, sins di meya nɔ de arawnd, lɛ wi kam ɛn si sɔntin kwikli, brifli, ɛn ɛp wisɛf fɔ lɛ wi ebul fɔ gɛt di meya in in yon patikyula sɛgmɛnt insay. So wetin wi de du, wi de bring dis in wan ɔf in tin dɛn we i kin du nɔmali. Yɛs, lɛ wi jɔs wach dis patikyula vidio. Dis na in fundraising, yu no, as na sɛgmɛnt we dɛn pe fɔ, a sponsored segment. Lɛ wi wach am kwikli. The emperor, the conqueror, the So a de myut da say de bikɔs ɔf di tyun, yɛ? Wi nɔ gɛt rayt to da patikyula tyun de. Bɔt wans di tɛstimɔni dɛn bigin, wi de go bak ɛn si wetin de apin. So dis na in fundraising we i bin actually du. Wetin de pas am? If na ɔda sɔm man dɛn de rɔnawe. Bɔt dis na woman of substance. Dis na di iron of the iron ladies. Dis meya, di tin dɛn we i du fɔ di makit dɛn. I ivin bil skul dɛn na di makit dɛn fɔ nɔsri pikin dɛn. Meya dɔn tank na di makit dɛn. In the Waste Collection Management Association, yu naw gɛt pipul dɛn we na graduates, yu gɛt pipul dɛn we de du dɛn dɔbul masters. So yu dɔn si di nyuz, dis na jɔs a kind of novelty. Nɔbɔdi nɔ go ebul tek dis kayn tin egen frɔm da yɔŋ pipul dɛn ya so. Wit meya, wi biliv se Sierra Leone ɔ Freetown go bɛtɛ. Sɔm ɔf wi dɔn bikɔm ɛkspat Satide ya so. Sɔm ɔf wi naw dɛn de kɔl wi na kɔnfrɛns dɛn fɔ go spik as experts on climate change, on sanitation, on tree planting. So the impact not just on the citizens or the residents of Freetown, ivin wi we de wok fɔ di meya, wisɛf wi layf dɛn dɔn impact bikɔs wi dɔn ebul fɔ divɛlɔp nyu skils ɛn wi dɔn ebul fɔ bikɔm experts in new topics. Di fɔs tɛm we a tinap na mi wɔd as a kansilɔ, na 10 pipul dɛn kɔmɔt agens mi. Nayn man mi mek 10. Bɔt Yvonne Aki-Sawyerr, in gud wok na mi wɔd mek a go unopposed dis tɛm arawnd. Nɔbɔdi nɔ gɛt rayt to dat. Bikɔs Yvonne Aki-Sawyerr mek shɔ se yɛs, a gɛt pɔyntɛs dɛn fɔ sho na mi wɔd. Bikɔs Yvonne Aki-Sawyerr tinap so tret, a disayd fɔ tinap tret. Bikɔs i nɔ want tif, i nɔ want kɔrɔpshɔn, i nɔ de kɔrɔpt. Vot fɔ Samura ɛn vot fɔ Yvonne. Yvonne in an dɛn bin tay biɛn am, i du wetin i du so. If Yvonne in an dɛn lus, i de du mɔ dan wetin gren anymore. And the only way we go kɔntinyu da lɛgasi de, na fɔ lɛ sɔmbɔdi we pripia fɔ lan ɛn fala da futstɛp, da lɛgasi de, kam jɔyn am fɔ ɛp fɔ bil Freetown and by extension Sierra Leone. Fortunately for we this time around, di APC pati gi am fit se competence and delivery go kam fɔs ova ɛvritin ɛls. That is why dɛn disayd se, collectively disayd se, Kweku Lee's fɔ sɔpɔt Gɔvna Aki Sawyer. Osayi. Osayi. Wi wan bil wan Salon usay ɛvribɔdi bilɔng, usay ɛvribɔdi wɛlkɔm, usay kapasiti ɛn kɔmpitɛns valyu. Thank you. God bless you. And I look forward to addressing you all again as the mayor of Freetown. Thank you. Oke, so dis na di mayor of the Freetown City Council, yu no, as pat ɔf wi rispɔnsibiliti. In 10 Minutes with the Mayor, i sɛn dis fɔ wi, fɔ lɛ wi ebul fɔ ple am. Dis na bin fundraising and testimonies frɔm pipul dɛn. Yu no, a want fɔ tɛl una tɛnki. A de besikali tray fɔ riplay to ɛvribɔdi we dɔn de sɛn fɔ wi di PDF vashɔn ɔf di list. Yɛ, wi want fɔ aprishiet una ɔl. Yu no, wi famili mɛmba dɛn nɔ de tek las atɔl. Dɛn nɔ de tek las, yu no. A jɔs de besikali tray fɔ riplay to una wan bay wan, wan bay wan, yu no, bɔt a nɔ go ebul. A dɔn atɛmt. Bɔt a want fɔ tɛl una tɛnki. Una ɔl we dɔn sɛn fɔ wi dis tin ya, so una sho se una rili, rili de ɛp wi ɛn sɔpɔt wi fɔ lɛ wi de, yu no, ɔpdet pipul dɛn ɔn ishu dɛn we de go ɔn, yu no, na di kɔntri. So wi want fɔ aprishiet una, wi want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Wan mɔ tɛm, Gɔd blɛs una ɔl, oke? So a dɔn gɛt di list ɔlrɛdi. Thank you, guys. So wi de kam go naw ɛn si sɔntin. Wi de kam ple una wan shɔt vidio egen. Dis na a kɔmɛntri. A jɔs kech ɔp wit dis vidio. A nɔ no akchuali, bɔt a jɔs kech ɔp wit dis vidio. Ɛn dis wan na bɔt Jagaban ɛn aw insɛf sɛf de rɛdi fɔ sɔpɔt in pati ɔ una pati ɔ di APC ɔpozishɔn pati fɔ mek shɔ se pipul dɛn akchuali du wetin dɛn sɔpoz fɔ du, ɔ dɛn gɛt wetin dɛn fɔ gɛt fɔ mek shɔ se dɛn ebul fɔ du dɛn kampen, especially now that di kampen dɔn go. So i jɔs mach ɔp to wetin wi de tray fɔ se. As di kampen kalɛnda de bigin on the 23rd, dis na ɛgzaktli wetin Jagaban dɔn du. Dis na wetin Jagaban dɔn du, ɛn dis wan na Bo, yɛ, logo, kwikli. Fambul dɛm, dis na layv ɔpdet frɔm mi, Kɔmred Pay Attention, di Jagaban Media Team. Currently, wi de na Bo City as wi de kam ɔfishal du prɛzɛnteshɔn to di Southeasterners dɛm fɔ push on the activities of the All People Congress as wi de kam klos to ilɛkshɔns. As una de si bran nyu bayk dɛn 15 we Jagaban, we Sheikh Alhaji Mohammed Kamara, we pipul de kɔl Jagaban, dɔn donet 15 bayks dɛm. Dis na layv ɔpdet, Kɔmred Pay Attention. Brand new bikes. Brand new bikes. Live update. Oke, so dis na bayk dɛn we i akchuali de distribyut to difrɛn say dɛn na di Southeast fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ ebul du dɛn wok dɛn prɔpa, prɔpa wan. So a kech ɔp wit dis sɔng ɛn dɛn a rikwɛst fɔ di ɔrijinal vashɔn. So lɛ wi wach ɛn si aw Jagaban sɛf de shege. Sitso Nama, Africa Love ENT. Dis na sɔng fɔ Jagaban, APC Owoye Osayi. The voice of Primary Zagi, Mr. Upgun. And Mix on the beat. Let's go. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, nem de ple. Jagaban, yu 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 we nɔ no, mek yu no am, na in de kam so. Jagaban, yu we nɔ sabi am, mek yu sabi am, na in de kam so. Jagaban, Jagaban, wi nɔ go agen. Jagaban, Jagaban, wi nɔ go agen. Kɔnɛlɛ. pick and choose. I nɔ de differentiate. I lɛk ɛvribɔdi. Jagaban. I de ɛp di ol ɛn di yɔŋ o. Di yut dɛn nɔto fɔ tɔk o. Di religious say sɛf, lɛf am ya. I de handle am wit kia, lɛf am ya. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban. From Eastern to Western, na yu nem de ple. Abacha to PZ, na yu nem de ple. Mɔni man si mɔni man, mɔni man rɔnawe. We dɛn gi wi Gentle, wi gi dɛn Jagaban. Dɛn pikin dɛn se Jagaban, dɛn mami dɛn se Jagaban. Insay Blama, Jagaban, wi gi dɛn Jagaban. Insay Bo Town, Jagaban. Kenema Town, Jagaban. Makeni Town, Jagaban, wi gi dɛn Jagaban. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban. Mad Mix on the beat. Ɔrayt, na mɔni na in de stɔp nɔ. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Mi, a nɔ miks na lɔsh, so mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Sɔri. A wan ɛnjɔy, bɔt yu no, a gɛt kol. Sɔri bɔt dat. Mɔni na in rili de stɔp nɔnsɛns, yu no. So if that be the case, wi de aks una, plis. Mɔni na in go mek nɔmɔ lɛ wi ebul fɔ kɔva di ilɛkshɔn fayn fayn wan. Una nɔ fɔgɛt wisɛf, ya. Wi gɛt wi ilɛkshɔn baskit we wi de aks una fɔ put lili lili tin dɛn insay de, bikɔs wi want fɔ kɔva di ilɛkshɔn siriɔs siriɔs wan, ɛn wi nid fɔ rikrut ripɔta dɛn, lɛk, ɔl ova di kɔntri fɔ de gi wi on the spot reporting of wetin de apin. Ɛn yɛstade a bin de na TVS Salon, TV Salon, usay dɛn bin de intavyu mi on di ilɛkshɔn. Yu no, basically, wi gɛt fɔ kɔlaboret, yu no, jɔyn an. Di tri dɔn disayd fɔ du dis tin fɔ ɔs. We Are TVS, ɛn dɛn wi de luk fɔwad fɔ TVS Then and Now. Yɛs, wi ɔl go gɛt fɔ kɔlaboret, ɛn wi de luk aw bɛst wi de ad ɔp to di famili mɛmba dɛn. Bɔt whatever wi gɛt fɔ du, wi gɛt fɔ pe di ripɔta dɛn, yu no, so wi de stil aks una fɔ lɛ una plis, plis, plis ɛp fɔ sɔpɔt dis chanɛl, oke? Fɔ lɛ wi go ebul fɔ rez $15,000. Wi akchuali dɔn bigin gɛt sɔm, bɔt wɛn wi put togɛda di list, wi go ebul fɔ tɛl una ɔmɔs wi dɔn gɛt rayt naw ɛn ebul fɔ tɛl una wetin wi nid. I'm sorry about that. Tide wi de fɛt nɔmɔ, bɔt sistɛm nɔ de rayt. Wetin dat de simply min, i min se, sɔri, di bɔdi nɔ luk de oke. Wɛl, nɔto bɔdi, a gɛt kol. Yu no, wɛl, sistɛm de chenj, di wɛda de kol, lɛk plɛnti pipul de kɔf ɛn ɔda tin dɛn. So misɛf na mɔtalman, a nɔ lɛf biɛn. I dɔn kech ɔp wit mi yon, yu no. So dis na di sityueshɔn rayt naw we de apin. So wi kin go naw ɛn si, yu no, wetin basically de apin egen. As wi bin dɔn de tɔk bɔt di tombo, wi de kam si egen wetin de apin, yu no, bikɔs di Salon polis dɛn dɔn disayd fɔ pul a press release. Ɛn lɛ wi kin rid dis press release fɔ una as dɛn kɔndɛm di APC pati. Dɛn kɔndɛm di APC pati siriɔs, siriɔs wan. So wi si usay di chiaman fɔ di APC as wɛl kam ɛn, yu no, riplay to dɛn siriɔs wan ɛn strɔng, strɔng wan. So lɛ wi wach dis. Lɛ wi rid dis wan kwikli, ɛn dɛn wi de kam ɛn tɔk bɔt di ɔda pat ɔf am. Dis na di Salon polis. Dɛn se the attention of the Salon police. A de rid dis in English, plis, ya. If a ebul, a go de tɔch am smɔl smɔl in Krio. Dɛn se the attention of the Sierra Leone police has been drawn to an audio, you know, making rounds on social media, attributed to the All People's Congress. National Secretary General Lansana Dumbuya Esquire and the former chairman of the APC Western Area Rural District Council, Holland Kasho Cole, yeah. The said audio contain veiled threat to embark on nationwide demonstration if the concern and demand of the All People Congress directed to the Electoral Commission of Sierra Leone are not addressed. So a de wɔnda way di polis so mɔch kɔnsan bɔt dis. It's simple. Ɛvribɔdi gɛt rayt to dis. Dis nɔto faceless we dɛn go se nɔbɔdi nɔ de engage. Bɔt lɛ a rid ɛn si wetin, bikɔs honestly, a nɔ bin dɔn rid am bifo. Dɛn se the Salone police view such threat as inappropriate, lisin di wɔd dɛn o, inappropriate and counterproductive, especially during the electioneering period. You know, accordingly, the Sierra Leone police, you know, remind all citizens, including Lansana Dumbuya Esquire and all political parties, of the provisions of Part 3 of the Public Order Act, number 6 of 1965, relating to procession in Salone, in Sierra Leone. So dis na ɛgzaktli wetin dɛn de tɔk bɔt. Dis nɔto faceless, yeah? So if ɛnibɔdi se dɛn want fɔ demonstrate, dɛn gɛt rayt fɔ du so. If ɛnibɔdi se dɛn want fɔ kam awt ɛn protɛst agens tin we dɛn nɔ api wit, dɛn gɛt rayt fɔ du so. Yeah, di polis in rispɔnsibiliti nɔto fɔ stɔp dɛn, na fɔ provayd sikyɔriti fɔ dɛn. Nɔto fɔ stɔp dɛn, na fɔ provayd sikyɔriti fɔ dɛn. Bɔt naw a no se, ɛn na so i gɛt fɔ apin. No protest, no sort of demonstration, you know, agens sistɛm nɔ go go ɔn ɔnda Maada Bio in regime. None, none. A se none. Ɛniwan we dɛn tray, wi no wetin di polis capable of doing. Na in mek dɛn dɔn bigin tɔk bɔt naw. So lɛ wi kɔntinyu. Dɛn se the Sierra Leone police encourage all citizens and political parties to address concern and grievances through engagement. Can you imagine? Na pat ɔf di engagement dis. Bikɔs if dɛn se dɛn de kam awt, if dɛn dɔn tɔk, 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 natin nɔ apin. If dɛn kam awt, dɛn nɔ se dɛn de kam kɔz prɔblɛm. Dɛn se dɛn de kam awt peacefully fɔ lɛ dɛn mach di strit ɔf Freetown ɛn di wan ol kɔntri, fɔ lɛ pipul dɛn no se dɛn nɔ gladi ɛn dɛn nɔ api wit satin tin dɛn. Dɛn nɔ tɛl yu se dɛn de kam fɔ kam damej pipul dɛn, yeah? Ɛksɛpt if una want fɔ du bak lɛk wetin apin during di August 10. Whereas una go go bigin faya pipul dɛn. Ɛn if una du dat de, a go tɛl una egen fɔ rial, di Salone polis ɛn di pipul dɛn nɔ go lɛf una egen. So una go sɛn pipul dɛn go, bɔt di pipul dɛn bak, dɛn go sɛn una bak, ɛ? Na una bak gɛt fɔ bigin de kray se, o, dɛn gɛt pipul dɛn, dɛn gɛt pipul dɛn. Bɔt pipul dɛn gɛt rayt fɔ kam awt, demonstrate, dɛn gɛt rayt fɔ protɛst. Yu nɔ gɛt ɛni rayt fɔ kam bigin faya tear gas pan dɛn. Nɔ. Yu nɔ gɛt da rayt de. Alaw pipul dɛn fɔ lɛ dɛn pul. Na di tin dis we kriet di wa. Fɔ ɛgzampul, if dɛn se, if yu sɔprɛs smok insay os te we i de kɔmɔt na wit faya. Na in na lɛk dis. Ɛnitɛm we pɔsin se, wi want fɔ go lɛf lɛta to caretaker o, dɛn nɔ gri. Wi want fɔ go lɛf lɛta, mɛmba Femi Claudius Cole, Dennis Bright ɛn di ɔdas, want fɔ go lɛf lɛta to polis ɛn ɔda ɔfis dɛn. Dɛn nɔ gri, dɛn go ɛmbaras dɛn. So yu nɔ go continuously de sɔprɛs pipul. Di minit we yu de stɔp, na lɛk mɔtalman na lɛk pus o. Ɛvride yu de bit di pus. Ɛvride yu de bit di pus. Yu kam bak pan di wɔst, ɛn na di wɔst yu dɔn rich so. We yu lɔk di domɔt, yu lɔk winda, yu lɔk domɔt, yu kech di pus insay, yu bigin bit am, bigin bit am. As dɛn dɔn lɔk ɔlsay rayt naw, no say nɔ de we pɔsin de le kɔmplen. Yu go le kɔmplen, na yu dɛn de arɛst bak. Dɛn dɔn lɔk ɔl di rum, ɔl di winda. So if di pipul we na di pus bawns bak, a go tɛl yu se layɔn nɔ de si rod. If di pus dɛn bawns bak insay da rum usay una dɔn lɔk, layɔn nɔ de si rod. I nɔ de si rod. If una lay, una tray sɔmtin nɔmɔ vɛri styupid. Yu no, if una lay, una tray am. Bay dis tɛm, yu fɔ alaw pipul dɛn. Lɛ dɛn no se sɔm ɔf di tin dɛn we bin dɔn apin na mistek. Bɔt yu deliberately de tɛl wi se ɔl ɔf wetin una bin dɔn de du, una min am ɛn na deliberate tin frɔm una fɔ dil wit pipul dɛn. Una dɔn lɔk di winda, lɔk di domɔt pan pus. If i spring bak pan yu, if yu nɔ bi kiaful, instɛd ɔf yu pul di pus na do, na yu dɛn de kam pul na do. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? Na word of caution nɔmɔ a de gi. Na word of caution. Bikɔs una dɔn mek Maada Bio fil wan kayn we. In di biginin, una bigin tɛl am se lɛ i wɛr in yunifɔm. I dɔn wɛr yunifɔm. I bigin de kil pipul dɛn. Naw una dɔn tɛl am se lɛ i biev lɛk layɔn. Naw i dɔn bigin mek lɛk fɔ se i nɔ de waka. Bɔt wan tin we a no, if yu no se yu gɛt trɛnk, na fɔ tot yusɛf. Una dɔn bigin mek lɛ i de mek da kayn we de naw. Yu no, Maada Bio, na dɛn gɛt dɛn kayn pipul dɛn de we dɛn nɔ ebul fɔ tek disishɔn on their own. Dɛn jɔs de wet nɔmɔ fɔ lɛ pipul dɛn tɛl dɛn se, "E, du dis." Dɛn rɔn. Yɛs. "E, yu, na yu de kam alaw dis bɔbɔ fɔ kam fɛt yu? Yu big pas am, yu de wetin am?" Da smɔl smɔl bɔbɔ go bit yu, lɛk aw David bit Goliath. So yu gɛt fɔ bi rili, rili kiaful. Lɛ a kɔntinyu di press release. Dɛn se, "The Salon Police wishes to reassure citizens of its unwavering commitment to discharge its statutory responsibility to preserve law and order within the state." Yu ɔndastand wetin a de tɔk, ɛ? This is very simple. Dɛn gɛt di rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se dɛn discharge. Ɛn yu no wetin dɛn de kɔl bɔt discharge in the issue of this one? Lahai Lawrence Leema, in nem nɔ go ɛva rɛst ɔ in at nɔ go ɛva kol bikɔs ɔf wetin i bin se. Lahai Lawrence Leema dɔn tɔk se ɛnibɔdi we bi lawless, dɛn de krɔsh am. Di polis dɔn kam ɛn tɛl wi se dɛn dɔn aksɛpt wetin Lahai Lawrence Leema se. Se di Salon polis want fɔ lɛ una ɔl no se dɛn de ɛn dɛn kɔmit fɔ discharge dɛn rispɔnsibiliti fɔ mek shɔ se dɛn preserve law and order. Ɛn wi no wetin dɛn min by law and order, ɛnti? In the case of this one, we na political rally, fɔ ɛgzampul, wetin apin na Tombo dis mɔnin, pipul dɛn jɔs kɔmɔt, peaceful wan o, dɛn nɔ bi lawless o, dɛn jɔs de ɛnjɔy dɛnsɛf o, dɛn go faya pan dɛn. Na lawlessness. Na dat dɛn refer to as lawlessness. So if di opposition want fɔ kɔmɔt fɔ protɛst, yɛ, fɔ dɛn, yu nɔ gɛt rayt. Lɛ a tɛl una, wi bin tɔk bɔt dis wan de, bɔt una nɔ bin, yu no, sɔntɛm de, wi kin want fɔ riflɛkt una maynd egen. Wan protɛst bin de apin na United States of America. Di SLPP dɛn social media platform dɛn se dɛn fɔ mek shɔ se dɛn stɔp dɛn protɛst dɛn, dɛn nɔ fɔ apin na di ɛmbasi, bikɔs dat na lawlessness. Dɛn nɔ de ɛnkɔrej ɛni protɛst. Naw wi kam naw, wi analayz dat de, wi analayz am se simpul. Di gɔvmɛnt ɛn wetin di SLPP se, any form of protest nɔ acceptable, nɔto human rights da wan de. So na in dis naw. So ivin we di kɔnvɛnshɔn, di human rights, wetin di atikul dɛn we wi sayn ɔp to de tɛl wi se yu gɛt rayt to protɛst. Bɔt di gɔvmɛnt ɛn di SLPP de tɛl wi plen plen wan se nɔbɔdi nɔ gɛt rayt to protɛst. Ɛnibɔdi we tray any form of protest na lawlessness. And if you put on any protest we dɛn refer to as lawlessness, Lahai Lawrence Leema se wetin? Dɛn de krɔsh una. It's simple. So naw di polis sɛf dɔn kam ɛn tɛl wi se dɛn de fɔ mek shɔ se dɛn discharge. Ɛn we yu se discharge na fɔ, yu ɔndastand wetin a min, ɛ? Waga, buga, balaga. So na in dɛn se dɛn de discharge. So it's very simple. Dɛn se therefore, di Salon polis de kɔl on all and sundry, you know, to remain calm, peaceful, and to go about their normal, you know, lawful business. So yu si wetin a de tɔk, ɛ? Fɔ go about your lawful business. In other words, da demonstration we de tɔk, da protɛst, i nɔ lawful at ɔl insay Salon rayt naw. Yu nɔ gɛt ɛni rayt to protɛst, nɔto human right. I nɔ lawful. If yu want fɔ engage in any form of protest, ɛksɛpt na onli wan sɛt ɔf protɛst na in lawful insay Salon, we na fɔ protɛst fɔ di gɔvmɛnt. Fɔ ɛgzampul, we di World Bank bin pul awt ɔf di midterm census, we yu gɛt sɔm civil society gɛda sɔm bɔy dɛn ɛn dɛn go protɛst against World Bank. That is lawful. Bɔt ɛniwan agens dis gɔvmɛnt nɔ lawful at ɔl. A wish di pɔsin we bin tɛl mi se a gɛt frustrated, a dɔn gɛt frustrated with the issue of the APC, go tɛl mi bak se a dɔn gɛt frustrated with the issue of the police. Bikɔs yɛs, ɛnitin we gɛt fɔ du wit Salon, yu rili gɛt fɔ diskɔs am bikɔs natin nɔ swit bɔt di kɔntri. Natin. So yɛs, di pɔsin bin rayt se a somewhat frustrated. Tru, na frustration all the way in wetin wi de du. Including wetin Maada Bio de du na frustration. Bikɔs if Maada Bio, if nɔto out of frustration i de du, i nɔ go de go ɛn dans lɛk smɔl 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 bebi. Lɛk we a ol mi pikin we ɔltɛm go de dans na mi an, so i go de dans dans. Na so Maada Bio de go ɛn dans. So na out of frustration. The entire political landscape tin na frustration. Bikɔs if nɔto frustration, yu nɔ de go ɛn bigin tɔk ɔ du sɔntin. So wi ɔl frustrate. Di pɔsin nɔ rɔng o, wi ɔl frustrate. So if dis de bi, lɛ wi go bak to di nɛks pat, we di chiaman fɔ di Western Rural District Council, i kam bak ɛn riplay, yu no, to di Salon polis, yu no, na in Facebook pej. I riplay to di Salon polis na in Facebook pej. So lɛ wi go kwik lɛk ɛn wach dis patikyula post egen we i du. I actually kam, Kasho J. Holland Cole, Chairman Western Region APC. I riplay, i se, You can't intimidate us with press release. In other words, da press release we di polis pul se ɛnibɔdi go about with anything, na lawlessness. I se na lawlessness. So wetin i se? I se da yu press release dɛn we yu de pul so, a swɛ, a swɛ, una nɔ de intimidate wi, una nɔ de scared wi. Na di wɔd da wan de. I se di APC pati se wi go du peaceful demonstration does not mean inherently constitute a threat. In other words, i se di pati se wi de du peaceful protest ɔ demonstration. I nɔ min se wi se wi de go on fɔ threaten wetin. Nɔto threat da wan de. Na tin we wi intend fɔ du if una nɔ seek di interest of wetin wi aks fɔ, di concern dɛn. I se di term peaceful demonstration implies a non-violent expression or dissent or a public gathering aimed at expressing a particular viewpoint or demanding certain changes. So in other words, i de tray fɔ se, bɔt polis, una bak. Una nɔ de fɔ threaten wi o. Wit da una press release we una pul so, se una go discharge una lawful duty. I se di APC pati se dɛn go du demonstration. I nɔ min se wi go go on ɛn bigin kɔz prɔblɛm ɔ threaten pipul dɛn. I se, lɛ a skul una quickly. I se di term peaceful demonstration, i se i min se wi de du se wi de go on without any violence. Wi nɔ go go ɛn jɔg jɔg pipul ɛn tin. Wi nɔ go kɔs, wi nɔ go fɛt, bɔt wi de kam awt. I se i sem we so min se wi fɔ ebul fɔ gɛda ɛn express wisɛf, particularly we wi gɛt tin dɛn ɔ we wi gɛt demand dɛn we wi want fɔ lɛ dɛn chenj, especially wit wetin wi du so na wi pati ɔfis. Na dat basically i de tray fɔ tɔk. I se peaceful demonstration, i se i kɔmɔn, na wan kɔmɔn fɔm of protest. In other words, fɔ lɛ wi se wi de kam awt ɛn peacefully demonstrate, i min se wi de kam awt ɛn protest. Ɛn we wi de tɔk bɔt protest, i min se wi de aks, wi concern dɛn, wi gɛt tin dɛn we de mɔna wi. Wi want fɔ lɛ una no. I se i min protest ɔ we aw wi fɔ advocate fɔ many ɔ bɔku bɔku, ɛn dis na tin we dɔn de apin na difrɛn difrɛn democratic society and are protected by the right to freedom of expression. I se, ɛn dɛn tin dɛn de we wi se wi wan du so, bɔt pas nɔmɔ if una se naw wi nɔ gɛt rayt o. Bɔt if wi gɛt rayt, da tin we dɛn kɔl right to freedom of expression, i fɔ protɛkt wi fɔ lɛ wi ebul du dat. So dis na aw di chiapɔsin fɔ di APC Western Region kam ɛn riply to di APC ɛn di, aw wi kɔl am? Di Salone polis dɛn yon press release we dɛn pul. I se dɛn na di APC, di Salone polis nɔ go ebul fɔ trɛtin dɛn. Yu mɛmba a tɛl una bɔt di pus? A tɛl una bɔt di pus ɛn tin? Oke o, a dɔn dɔn o. So a de kam rich to a particular point, bɔt bifo a rich to da pɔynt, lɛ a rid dis press release egen, dis Twitter post egen frɔm Adi. So lɛ wi rid wetin Adi se. Kwik kwik wan, ya. Adi on im Twitter page, dis na ɛgzaktli wetin Adi rayt, ya. Adi Macaulay. I se, "It is regrettable that despite pressure," i se, o Gɔd, i se, i nɔ izi. I se, wi rili de rigrɛt se ivin we dɛn dɔn payl prɛshɔ, ɔ dɛn dɔn payl bɔku bɔku prɛshɔ, prɛshɔ dɔn kɔmɔt frɔm good governance activists, yu no, frɔm political party. Ya? A, ya, i nɔ izi. Dɛn pipul ya, i luk lɛk se wi nɔ ebul fɔ ɔndastand. Ivin we dɛn dɔn prɛshɔ dɛn frɔm ɔl say, good governance activists dɛn, political party dɛn, dɛn dɔn prɛshɔ Mohamed Konneh, i tag Mohamed Konneh ɛn di ECSL fɔ mek, yu no, fɔ lɛ dɛn go rilis di vota rɛjista. I se, bɔt Mohamed Konneh ɛn di ECSL, dɛn luk stɔbɔn ɛn dɛn dɔn tinap pan dɛnsɛf. Lɛk we yu kin gɛt sɔm pikin dɛn, fɔ ɛgzampul, we yu wan bit sɔm pikin dɛn. If yu si sɔm pikin dɛn dɔn mek so, i lɛk wetin yu du, dɛn nɔ shek sɛf, dɛn nɔ kray sɛf. Na so. I se na so Mohamed Konneh ɛn ECSL dɔn mek. Dɛn dɔn stɔbɔn, dɛn dɔn rifyuz fɔ pɔblish di vota rɛjista. I se, can you imagine? Na 4 wiks nɔmɔ na in dɔn lɛf to di jɛnɛral ilɛkshɔn o. In fakt, kampen na in de bigin so dis wik. Na te naw dɛn nɔ pɔblish di vota rɛjista yet. I se di onli ɔpshɔn fɔ lɛ wi ebul fɔ fos ECSL fɔ pɔblish di vota rɛjista na fɔ mek shɔ se wi kɛr dɛn go na kɔt. Ɛn na onli di kɔt na in go ebul fɔ fos dɛn ɔ fos am fɔ mek dɛn pɔblish di vota rɛjista. Dis na Adi Macaulay, na in rayt dis wan on in Twitter pej. Di program we yu de wach na Wi Yard on YouTube and on Facebook. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Pliz, wi gɛt 848 we de wach wi rayt naw, wit 348 we dɔn layk di program. So pliz, wi de ɛnkɔrej yu se if yu nɔ layk di program yet, pliz kɔnsida fɔ layk am. Yɛ, ɛn dɛn yu we nɔ share it, please do so fɔ wi, pliz. And again, lastly, fɔ yu we actually nɔ subscribe to wi chanɛl yet, pliz kɔnsida fɔ du so, pliz, pliz, pliz. Yɛ. Ɛn wi, bikɔs ɔf several rizin, wi want fɔ kam kwik wan ɛn tɔk to yu, ɛ? Yɛ, ɛn lɛ wi du sɔntin vɛri, vɛri fast. So wetin wi du kwik kwik, wi kam ɛn si se wi ebul fɔ gɛt di program fɔ lɛ i nɔ slip fɔ tide. That is one. And secondly, wi as wɛl tray fɔ mek shɔ se wi want fɔ yɛri wetin yu gɛt fɔ se with regards this particular issue. So wetin wi de du naw, pliz, a want fɔ lɛ wi rɛspɛkt dis egen. Wi kam go on the phone line egen ɛn lɛ wi bigin si aw bɛst wi kin tek few calls frɔm yu we de wach rayt naw ɛn tɛl wi wetin yu tink bɔt di issues dɛn we yu dɔn ɔlrɛdi yɛri, oke? So yu go tɛl wi wetin na di issues dɛn we yu dɔn yɛri, wetin yu tink bɔt dɛn. So di layn opin fɔ yu we want fɔ kɔl. Sitso Nama. Africa love yɛnti. Ɔrayt, dis sɔng na sɔng we wi gɛt fɔ post fɔ yu we want am fɔ lɛ yu go ɛn wach am na di chanɛl ɔ na Facebook pej. Wi go on di layn na 1 minit 30 sɛkɔns wi de tek pa kɔl. Please reduce the volume of your set and let me go straight to the point, yeah? Wi go on di layn ɛn tek di fɔs kɔla. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Oke, mi yard na mi nem Ibrahim, a de kɔl frɔm Germany. Go ahead, Ibrahim. Ɛn a beg, a jɔs want to tek pamishɔn frɔm una. Dis una vidio dɛn we una de mek so, a want to convert am to audio, mek a de post am. Go ahead. Mek a du am, ɛ? Go ahead, go ahead. Oke. Ɛn a want to si bak, bikɔs dis, wi want to mek a level field, mek wi si wan de yu bring man di ɔda say ɔf di pipul dɛn, we na di SLPP dɛn ɔ di ECL ɔ di polis. Mek una bring dɛn into question bak na una program, yu go fayn so. Oke, so wi dɔn de tray, yɛ. Lɛ a tɛl yu sɔntin quickly bifo yu tɛm de ɛkspaya. Wi dɔn de tray, bɔt dɛn de chalenj wi on certain things dɛn, bikɔs we dɛn kam, dɛn onli want fɔ tɔk wetin dɛn want fɔ tɔk. Dɛn nɔ want lɛ wi aks dɛn kwɛstyɔn. So, bikɔs ɔf dat, dɛn dɔn de tɔn wi dɔŋ se wi fɔ tɔk bɔt wetin di nɛks 5 ia fɔ luk lɛk, nɔto wetin wi dɔn kɔmɔt. Ɛn wi nɔ go tɔk bɔt di nɛks 5 ia without talking about the last 5 years. Stiff necked people. So. Okay, pa, thank you very much. God bless you. Thank you. Ɔrayt, di layn opin fɔ yu we yu want fɔ kɔl ɛn ad yu vɔys to di program. Di program we yu de wach rayt naw, Wi Yard on YouTube and on Facebook. Yu no, wan ɔ tu tɛm de, wi dɔn de gɛt dɛn, bɔt, yu no, a kin mɛmba briefly, a dɔn sidɔm ya, yu no, Imran intavyu on certain things dɛn, yu no, i wan tɛl wi a nɔ gri. Ɛn di ɔda tɛm we i kam bak, i personally atak on mi analysis dɛn. Ɛn di nɛks tɛm naw we wi kɔl am, i se, nɔ, wi jɔs de tɔk bɔt di las 5 ia. Wi fɔ tɔk bɔt di nɛks 5 ia. So i nɔ de kam. So dat na bin di situation. Wi go on di layn egen ɛn tek anɔda kɔl. Welcome to the show, Mr. Kamara. Yu nem? Mr. Kamara, go ahead. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Yeah, this is too much in our country. You know, the political intimidation, the harassment, the brutality, the iron-handedness of the police towards peaceful, innocent civilians is uncalled for because they try for usurp, this is complete usurpation of the people and constitutional rights. Na dis de apin lɛk aw wi de tɔk na August 10, yu no, bikɔs we pipul dɛn kam de se na faceless demonstration. At the end of the day, wi no se ɛnibɔdi, ivin a clear cut pɔsin, i go sɛf go aks fɔ pamit, dɛn nɔ go gi am. So way dɛn nɔ go alaw pipul dɛn freedom of assembly? Ivin di Amnesty International, dɛn ivin tɔk bɔt di revocation of the law, na di kɔnstityushɔn we de tɔk se bas pɔsin go sik pamit. Nɔ, dɛn kɔntri, yu nɔ de ivin gɛt pamit. Yu de go nɔmɔ, yu demonstrate. Yu no, luk lɛk da bɔbɔ we dɛn go ol, dɛn se, yɛ, yu de si presidential convoy de pas, ɔ yu nɔ de ivin si convoy, lɛk, yu fim am, nɔbɔdi nɔ de ol yu. But it is very wrong. Naw wi si SLPP na Bo, dɛn gɛt pipul dɛn we da de we dɛn se na Oba De, dɛn du sɔm ɔda activities we dɛn kɔmɔt en masse. Nɔbɔdi nɔ arɛst dɛn, nɔbɔdi nɔ suppress dɛn. Wi si pipul dɛn wit Honda dɛn na Kono, wi si dɛn bak. 10 more seconds, Mr. Kamara. Kambia. Nɔbɔdi nɔ stɔp dɛn. So it's very unfair. Mi, wetin a de se nɔmɔ, lɛ APC dɛn kɔntinyu fɔ prɛs fɔ dis disaggregated Ɔrayt. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Reduce the volume of your set. Duya, lɛ wi tɔk. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yeah, mi nem Thomas. A de kam frɔm London. Go ahead. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. This intimidation is too much na this country ya. Wetin dey happen na this country ya? One peaceful election and everything. Look the jogging wey APC do na Tombo. SLPP, dem sef dem do am. E be jump one of the paragraph wherein the APC people dem dey refer say SLPP don do same jogging, but no police no attack dem, dem no fire tear gas. But when APC dey do am, dem fire tear gas. You jump down there, but I know say you do am out of mistake. But this is just too much. It's just too much for everything. Una no dey allow people dem for campaign at the southeast, but dem dey campaign at the northwest and everything. Peaceful one, one peaceful election. We don tire, people don tire. We don tire for sell money for people wey their life dem no improve. We don tire for buy rice 700,000. We don tire. Actually, intimidation is just too much. It's just, we don get enough. And one peaceful election and everything. Let ACSL dem do wetin dem need for do. Thank you very much. Thank you for the good work una dey do. Thank you. God bless you. All right, we go on the line again and take another call. Welcome to the show. Your name and where you call from. Dear sister, reduce the volume of your set. Yeah, we are. Yes, sister, you dey live. Okay, you dey live. We dey try, ma, you first, ma. Yeah. We are. E frustrating. E painful. Even the court, because I dey look at the press release wey Ady Macaulay pull. Even the court, if dem go there now, nothing is gonna come out of it. Because you know wetin do? Dem get the court na dem pocket. You know, the court system dey na dem pocket. So me, I no know. I no see nothing dey happen. I think say the people dem wey dey suffer, na we get for tinap, na we get for challenge this government. Na we get for challenge this government. It's like enough is enough. Dem hold every side. People dem can't campaign, dem dey go around, dem dey do dem thing. Wetin dey happen? What is this? Why Maada Bio na coward? This man na coward. I am sorry because it's like I no know how I dey feel this minute. Sorry. No, it's okay. We go talk back here. It's okay, it's okay. Have a good evening. Okay, you too. Bye. Thank una for all wetin una dey do. All right, thank you very much. All right. We go on the line again and take another call. Welcome to the show. Your name and where you dey call from. You get 1 minute, 30 seconds. Hello? Yeah, we are. Yes, you dey live on the platform. Yes. Yeah, hello. Yeah, this na concerned citizen. Okay, go ahead, please. Get 1 minute, 30 seconds. Yeah, we are. Yeah, this, wetin mi dey say, this na just a lesson to the next government wey dey come. We dey pray to God, let God make a government change. Dem need for review the laws dem na this country. Otherwise, we go get another dictator wey dey come, wey dey use the laws dem against the people. So duya we dey pray God, let God bring come somebody wey dey can change this country for we. Wey get good heart for this country, let God bring am come for we. But dem need for review the laws, the Police Act, and most of dem laws dem, dem need for review dem. If dem left dem like how dem dey, then one day we go get somebody wey dey can do something na ya, wey the whole country go dey at very serious problem. Okay. So I thank una very much for una effort wey una dey do, and let God bring come person wey dey bring peace for we na this country. Any plan wey dem plan against bad for we na this country, let God spoil dem plan dem dey, and let God bring come person for we dey bring peace. Amen. Thank you very much. Thank you very much. God bless you. We go on the line again and take another call. Welcome to the show. Welcome to the show. Your name and where you call from, please. You get 1 minute, 30 seconds. Yeah, mi na concerned Sierra Leone. Go ahead, please. Yeah, okay. So mi point wey I dey try for convey na ya, na dem really need for revisit the laws dem na that country dey, otherwise we, you know, Salon dey. Okay, reduce the volume of your set wey you dey watch me from. E dey come back inside. Yeah. Okay. Okay, well, I pause am. Yes, please. Sorry, yeah, sorry, yeah. So we really need for revisit some of the laws dem. Dem dey go quote 1965 law. And that same law dey na im dem use against LG, most of the other thing dem wey dem dey use. Dem need for stop dem thing dem. E no dey go down well with the people of Sierra Leone. At the end of the day, mi witness the APC era grap up during the visit. I no think na dictatorship. Na some of we bin dey glad for let the worker dem thing dey as a young man. We see wey the worker, wey dem fire the first bullet, how we bin dey celebrate. We know what the implications of the war. We know dem thing dem we see, and me, I work na the field of journalist. I know dem thing dem. With most of dem thing how dem be, I just wish, me, I dey encourage una, let una get sho, we de revisit di past. Wi no se na ilɛkshɔn kampen dis. Lɛ dɛn ebul sɛt di stej, lɛ pipul dɛn no se usay wi bin dɔn kɔmɔt, wi nɔ want fɔ go de egen. So at least di gɔvmɛnt of the day go yuz am as an advays. 10 more seconds, please. I nɔ gud fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Okay, thank you very much, my brothers. And lɛ wetin una de du, una keep up the good work. Thank you so much. I appreciate it. Bye bye. Wi go on di layn egen ɛn tek anɔda kɔl. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yeah, dis na Citizen Committee. A jɔs want rez kɔnsan concerning about, yu no, a lisin to wan ɔdio dis mɔnin frɔm here at Tunis. Yu no, vɛri impɔtant ɔdio we a jɔs want analayz abawt. A nɔ no if yusɛf dɔn lisin am. Udat pul am? Sidi Yaya Tunis. A ivin gɛt am, a de fɔwad am to yu. Oke. If yu nɔ lisin am yet. Oke. So i vɛri, vɛri impɔtant lɛ analayz abawt am bikɔs di we aw dɛn de intimidet pipul dɛn na di South East, i nɔ tɛl wɛl. Way dɛn de du dɛn kampen dɛn na Northwest, natin nɔ de apin, yu no. Bɔt dɛn we dɛn du, APC go du ɛni rali na South East, dɛn de intimidet dɛn ɛniaw. Dat nɔ tɛl wɛl. Dat na kɔnsan we a jɔs want rez. Ɛn dɛn tin dɛn de fɔ stɔp bikɔs na in de bring, yu no, kɔnfyushɔn na di kɔntri. So i fayn fɔ lɛ analayz abawt am. A de sɛn yu di ɔdio fɔ lɛ yusɛf lisin am. Oke? Thank you. Yeah, bye. Wi go on di layn egen ɛn tek anɔda kɔl. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yeah, man, aw una de du? Wi de tray, yusɛf? O, dat nays. Naw lisin, di tin we wi gɛt fɔ du naw is, we are the people. Wi na wi kɛr di dimɔkrasi. It's not the police. Di polis na fɔ gayd wi, di pipul. Ɛn dis dimɔkrasi, wi dɔn fɛt am fɔ a lɔng tɛm. Ɛn wi no pipul dɛn we day fɔ dis dimɔkrasi. Ɛn if wi dɔn kam a lɔng we to dis tɛm, lɛ wi nɔ fred di polis. Wi bɔku pas di polis. Di polis dɛn, dɛn gɛt pipul dɛn. Wi gɛt fɔ chalenj dɛn, tɛl dɛn se wi na wi yon dimɔkrasi. Nɔbɔdi nɔ ebul tek am na wi yon an. Ɛn wetin wi want lɛ dɛn du, na in dɛn fɔ du. Dis tɛm wi di pipul, na wi gɛt fɔ mobilayz se dis na wi dimɔkrasi. Nɔbɔdi nɔ de tek am na wi an. Bikɔs wi dɔn day fɔ dat. Na dat wi gɛt fɔ prich to di pipul. We are the people. Wi na wi gɛt di dimɔkrasi. So lɛ wi kip ɔn da mɔmɛntɔm de, wi mek shɔ se wi di pipul, wi dimɔkrasi, nɔbɔdi nɔ ebul tek am na wi an. All right. Wi go gɛt ɛlpa dɛn. Wi go kam stan. 10 more seconds, please. Oke. So na in na di men wɔd we wi fɔ kɛri ɔn. All right. We the people. Thank you very much. Thank you. Yeah. All right. Ɛn a want fɔ se thank you very much to Yvonne fɔ we gi wi $20 on Cash App. Thank you very much. Di ilɛkshɔn baskɛt stil opin. Yu no, di baskɛt stil ɛmti fɔs. I rili, rili ɛmti. Tumara wi go tɛl una di lɛvul we di baskɛt dɔn rich. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yeah, dis na Abdul de kɔl frɔm United States. Go ahead, sir. Yu gɛt 30 sɛkɔns. A de wɔnda wetin di ɔbzava tim, di ilɛkshɔn ɔbzava tim we de na Sierra Leone rayt naw, wetin dɛn de du? Bikɔs dɛn de si futej ɔf dɛn tin de. Wetin di rɛst ɔf di intanashɔnal kɔmyuniti de du? A rimɛmba during the arrest of Charles Margai, dɛn tɛm dɛn de, di Canadian embassy, US, dɛn ɔl kɔmɔt, dɛn mek stetmɛnt, a strong signal to the then SLPP government. Bɔt naw wi nɔ de yɛri natin. Yu no? Wetin ECOWAS de du? Dis na di tɛm we dɛn fɔ dɔn aktivet Nimbat 1 ɛn 2, mek dɛn de on the standby. Bikɔs mi wish dis guy lɔs dis ilɛkshɔn, i dinay, mek dɛn aktivet Operation Wild Chase on this guy. Mek dɛn kech am ɛn disiplin am prɔpali so dat i go lan lɛsin lɛk aw Bagbin bin lan in yon lɛsin. Nɔnsɛns. Thank you. Bye. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Alo, wi yad. Aw una de du? Wi de tray, sa. Yusɛf, sa? Tɛl Gɔd tɛnki. Una tɛnki, tɛnki fɔ ɛvritin o. Wi tank Gɔd o. Wi rili de apreshiet una. So, dis na mi yon tek. As far as wi dɔn si aw di sityueshɔn de go wit ECSL, a nɔ tink se usay dɛn dɔn ol rayt naw, dɛn go want fɔ rilis dɛn, bikɔs na dɛn las abop dis. Di papa gɔvmɛnt dɔn ɔlrɛdi no se dɛn nɔ gɛt natin fɔ ɛva win ɛni ilɛkshɔn na Salon. To dis pɔynt, dɛn stil de trɛtin pipul dɛn ɛn stil de viktimayz pipul dɛn. So it's up to Sierra Leoneans. Yu no, as wan kɔla once said, i se if the people of Sierra Leone nid fɔ kɔmɔt massively, massive demonstration nid fɔ kam. Salon pipul dɛn nid fɔ kam na di strit. Whatever it is, i nid fɔ apin. Bɔt dɛn gay, usay dɛn dɔn ol, na de dɛn dɔn ol. Dɛn no se dɛn nɔ gɛt no ɔda chans. Na dɛn ID kad dɛn ya, na de dɛn dɔn ab op se dɛn go du whatever dɛn dɔn plan fɔ du, ɛn dɛn go get away with it and win that election. Ɛn dɛn no se Salon nɔ want igen. So Sierra Leoneans fɔ come out in massive, massive number and demonstrate on this particular. Okay, sorry. Hello, caller. Brɔda, aw yu de du? Praise God. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Kindo Sango, a de kɔl frɔm out of Riyadh. Go ahead. Go on in 30 seconds. Yɛ, a jɔs want elaborate on wetin bin apin na Tumbo. Tumbo na de mi bɔn. I rili sad fɔ wi kɔntri. Las wik, SLPP du dɛn yon jɔgin. No prɔblɛm, SLPP parliamentarian du dɛn yon jɔgin, no prɔblɛm. A biliv se dis wik ya, if APC du dɛn yon, if na a peaceful jogging, us tɛm we jɔgin de apin, yu go tek polis kalas? A nɛva si am na wi kɔntri. Wetin apin naw? Rili, rili, rili sad. Rili, rili sad fɔ wi kɔntri. Okay, so lɛ a mek sɔntin vɛri klia. Lɛ a mek sɔntin klia. At one point, dɛn bin dɔn se ɛnibɔdi we want fɔ du dɛn tin dɛn de fɔ kam tru di polis. Bɔt di prɔblɛm naw na di APC ɔ ɔda pipul dɛn dɔn du am fɔ di SLPP. Dɛn nɔ kɔmplen, dɛn nɔ du ɛnitin. So if dɛn dɔn du am fɔ ɔda pipul dɛn, way dɛn nɔ fɔ du am fɔ di ɔda wan? Dis na di prɔblɛm dis, bikɔs las wik, SLPP du dɛn yon jɔgin. Yɛs. No prɔblɛm. Bikɔs dɛn bin dɔn ban strit jɔgin. Yɛs. Dɛn egen, wan impɔtant tin egen, we a want put notis ɔf di pipul dɛn. Quickly, yu gɛt 10 seconds. Yɛ, no prɔblɛm, sa. So, a nɔ de kɔnvins, a nɔ de kɔnvins wit APC dɛn prɛs rilis ɔ nayda dɛn we dɛn kɔl concerning this voter registration. A nɔ de kɔnvins. Wetin ad fɔ lɛ Electoral Commission ebul disple dis tin? Wetin ad fɔ dat? Di ɛnd. All right. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Hello. Good evening, how are you? A de fayn o, aw yusɛf? I'm good. How about that? Thank God. Okay, that is good. Ɛn mi yon kɔmplen we a gɛt tide, ECSL, da pepa dɛn de we dɛn nɔ want pul so, da rɛjistreshɔn, vota rɛjistreshɔn list we dɛn nɔ want pul so. Wi nɔ gɛt no data. Wi nɔ gɛt no se wi de kɔmplen bay di intanashɔnal kɔmyuniti fɔ dat, bikɔs if dat nɔ sho fɔ naw, aw sɔmbɔdi go no fɔ se ɛni ɔda pati dɔn win? Shek Murphy, dat na kwɛstyɔn to yu. Dis wan, i ad fɔ ansa bikɔs tɔk ɛn go, tɔk ɛn kam, di intanashɔnal kɔmyuniti dɛn we kam, dɛn nɔ kam fɔ kam, lɛk, intafia, dɛn kam fɔ kam ɔbzav ɛn jɔs de tɔk bɔt wetin dɛn si. Ɛn nɔto Aw yu go ɔbzav sɔntin we yu nɔ no di list? If mi ɛn yu de pan ple futbɔl, wi no fɔs na 11 11 fɔ de na fil. Dɛn dɛn nɔ sho wi 11 11. So wetin yu ɛkspɛkt mi go du? So na in mek na di rayt tin di APC de du so naw fɔ mek shɔ se dɛn aks. Na dɛn gɛt fɔ aks. Na dɛn gɛt fɔ mek shɔ se dɛn aks. 10 more seconds. If dɛn nɔ aks, dɛn nɔ want rilis di tin. So na so dɛn want lɛ dɛn go fɔ di ilɛkshɔn sote di ilɛkshɔn pas bikɔs dɛn nɔ rilis di data. APC gɛt fɔ mek shɔ se dɛn du the best in their ability fɔ mek shɔ se ECSL gi, bɔt na dɛn yon rɛspɔnsibiliti dat de. Thank you very much. Dis pipul want mɛs Salon o. Dɛn want mɛs. All right, ɛn wi want fɔ tɛl, hello, caller. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Yɛs, yu de layv. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Mohammed Ali, a de kɔl frɔm United States, Atlanta, Georgia. Welcome, sir. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Oke, wɛl, a jɔs gɛt, first of all, bifo a se mi kɔmɛnt we a wan mek, a wan tɛl una tɛnki. Wi tɛnk Gɔd. Yɛ, bikɔs i tek a lot of times fɔ lɛ una de sakrifays ɛn du wetin una de du so. Ɛn dis ishu na Sierra Leone, ɛvribɔdi nid fɔ kam on board. This is not about being an SLPP or being someone in the diaspora. Lɛk mi, a dɔn de Amɛrika. Na Salon a bɔn. A lɔs more than half a million dollar bifo a de kam na Amɛrika bak. Fɔ kam wok bak anɔda mɔni, tek am bak fɔ go ɛp pipul dɛn. Man, come on, if pipul dɛn nɔ lɔv each other, if wi nɔ kam to wan, di prɔblɛm na Sierra Leone can never solve. Mi we de tɔk to yu so, we Africell go Sierra Leone, nɔ, dɛn ɔlmos de in a bridge fɔ lɛ dɛn shut down ɛn lɛf Sierra Leone during Tejan Kabbah in gɔvmɛnt. Prince Adin we de tɔk so, na in na bin di Minister of Information and Communication. I am the one that step in fɔ lɛ Africell de so usay tide. Wetin apin? We SLPP kɔmɔt na pawa, APC kam. Mi na APC. But at the end of the day, dɛn tek sɔ, dɛn put am na mi bak. Mi brɔda, it's a lot. Sierra Leoneans, wi we de na di diaspora o, di wan dɛn we de Sierra Leone o, dɛn nid fɔ tink wit dɛn ed. Rili nid fɔ tink. Yu gɛt 10 mɔ sɛkɔns. Na in America, wi de se, "Don't think with your dick, think with your head." Na in mek a de ɔlwez tɔk, like, Sierra Leoneans in the diaspora need to open their eyes because politicians need to stop fɔ yuz pipul. Oke, 1 minute 30 seconds. Sorry about that. A want fɔ tɛl tɛnki. Wɛl, dis wan, a nɔ no if yu wan fɔ lɛ wi kɔl in nem bikɔs wi nɔ de ivin fɔ sɛn mɛsej to am tru PayPal. Bɔt a go want fɔ se SAC, na a kɔmpani, na a kɔnsɔltansi kɔmpani. Yɛs, na a kɔnsɔltansi kɔmpani. I sɛn fɔ wi 25 euros. 25 euros na SAC, a kɔnsɔltansi kɔmpani. Dis pɔsin sɛn fɔ wi, ɔ dis kɔmpani sɛn fɔ wi 25 euros. A nɔ no if yu want, bikɔs na biznɛs kɔmpani, a nɔ no if yu want fɔ lɛ wi kɔl in nem bikɔs i nɔ de actually, wi nɔ de ebul fɔ mɛsej am bikɔs of aw wetin am. Ɔrayt, so wi dɔn de kam to the end of the program today. A de tek, yu no, two more calls if available. Two more calls if available. In the next 3 minutes, two more. So whilst wi de wet fɔ di two more calls fɔ kam insay, a go want fɔ lɛ wi tek a very, yu no, short message again quickly. Oh yeah, okay. Two more calls, two more calls. Jɔs de wet, two more calls. Se Tolama. Africa lɔv yu ɛnti. Dis na sɔng fɔ Jagaban, APC owo yu say. Di vɔys ɔf Pimani Zagi, Mr. Upgun. Ed Mix on the beat. Leggo. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, nem de ple. Jagaban, yu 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 we nɔ no, mek yu no am, na in de kam so. Jagaban, yu we nɔ sabi am, mek yu sabi am, na in de kam so. All right, we take one. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minute 30 seconds. Wa alaikum salam. Hello? Assalamu alaikum, big brother. How are you? Wa alaikum salam. Yu gɛt 1 minute 30 seconds, sista. Aw yu du? Aw yu de du? Ɛvritin? Praise God, aw yu du? Smɔl producer de du. Yu de du fayn. Una fɔ gɛt wɛl soon o, plis. Duya big. All right, sista. Kol na in at tide. Duya big, gɛt wɛl soon. Amen. Yu no se sɔm pipul dɛn de rayt, a de wan lɛ yu sik pas so, bɔt inshallah, Allah go mek natin nɔ apin to yu. Amen, amen. It is well. Yu jɔs sɔri wi kɔntri, a de kray fɔ pipul dɛn, so sad. Salone sɔri. Duya big, Jagaban, dis myuzik we de ple so, a de pan Jollof State. Dɛn fayn fayn uman dɛn we de de nia Jagaban so, a dɔn tɛl di brɔda se lɛ i tɛl Jagaban se a wan mared am. A nɔ no if i dɔn pas mi mɛsej or whatever. So plis, duya big, dɛn fayn fayn uman dɛn nia Jagaban, a de jɛlɔs o. Hey God. Hey God. A de tɛl yu, a de pan Jollof so, a de Wɛl, if Jagaban mared naw, Nɔ, yu no, a go bi ɛnti mi na Muslim. Misɛf, a gɛt tu man dɛn os so, plɔs Jagaban go mek tri. So if misɛf go mek tu tide. All right, yu gɛt 5 more seconds. Oke, gɛt wɛl soon. Thank you, sister. Producer fɔ mi. Oke. Hello, caller. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Dis AB, a taya sɛf. Good afternoon. Dis na Mary J. Mary J, welcome. Aw yu du, sista? De kɔl frɔm California. Oh my God, this is so sad. Oke. Wet, mi jɔs wan aks wan kwɛstyɔn. A op dɛn de yɛri mi naw, ɔ whoever dɛn de sɛn na dis forum fɔ kam lisin, lɛ i go aks dɛn dis kwɛstyɔn. Maada Bio ɛn in tim, dɛn fil se na dɛn wan gren gɛt dis Salon, dis kɔntri we wi kɔl Salon. Na so dɛn fil? Nɔ, i nɔ rayt wetin dɛn de du so. Yu no wetin, mi yon mɛsej rayt naw na dat, a beg Salon pipul dɛn, if una de yɛri mi, una go awt ɛn vot dis idiɔt ɛn kawad out of this place. Bikɔs na wi gɛt Salon, nɔto dɛn, nɔto Maada Bio gɛt Salon. Nɔto Maada Bio, jɔs lɛk aw di previous caller se, kɔt nɔ de du natin bikɔs ɛvritin de na dɛn an. So na di pipul dɛn nid fɔ go awt ɛn vot dɛn awt. Dat na mi yon mɛsej. A beg, bikɔs mi, di we we a vɛks rayt naw, a jɔs nɔ wan lɔs mi blɛsin we a dɔn kɔmɔt chɔch bikɔs a go dɔn se bad wɔd. Yɛ, tɛnki. Bikɔs yusɛf, yu nɔ go ebul fɔ se bad wɔd. Tɛnki. God bless you, sista. A tɛl yu, bye bye. Oh my God. Ɔlrayt, a de gi wan bonus call if yu available bikɔs, oke, it's in. E Gɔd, tide yu lɔki o. Sa? A op yu nɔ kam fɔ mi ɔnkul. A de ɔnkul, yu bɛtɛ mɔtalman, man. Mi tɔk bɛtɛ egen. Ɔlman dɔn no se na wetin a bin se na rayt, nɔto bɛtɛ mɔtalman. E Gɔd. Wetin mi wan se is, usay APC ɔlso, usay APC ɔlso, una kɔntinyu fɔ skwiz dɛn. Yɛ? Una skwiz dɛn, te ECSL pul dɛn tin ya. Una skwiz dɛn. Una nɔ lɛf dɛn o. Yɛs, una nɔ lɛf dɛn atɔl. Una nɔ lɛf dɛn. Una skwiz dɛn. Una ol dɛn. Usay una ol so? Yɛ? Una kɔntinyu fɔ put di prɛshɔ pan ECSL. Una put mɔ prɛshɔ pan dɛn. Yɛs. Dɛn go tɛl di trut. Di $8 million we dɛn dɔn spɛn so, dɛn go tɛl usay dɛn spɛn am. Yɛ? Ɔl dɛn bad bad kad dɛn we dɛn dɔn gi so, dɛn fɔ ridu am bak. Dɛn fɔ ridu ɔltin bak. Yɛ? Una ol, usay una ol so, una skwiz dɛn. Yɛs, i nɔ mata wetin. Una pul 3 million pipul dɛn awt. I nɔ mata wetin apin egen. Yɛs, i nɔ mata wetin apin egen na Salon. Una rɛdi. Wi ɔl rɛdi. Yɛ? Na mi yon kɔntribyushɔn na dat, Sengbe Pierre. All right, thank you very much. Wɛl, na so wi go ɛnd di kɔl dɛn fɔ tide. Se Tolama. Africa Love Yenti. Dis na sɔng fɔ Jagaban. APC Owo your side. The voice of Primani Zagi, Mr. Upgun. And Mix on the beat. Let go. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Na mɔni na in de stɔp nɔnsɛns. Yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple, yu nem de ple, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, yu nem de ple. Jagaban, nem de ple. Jagaban, yu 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 we nɔ no am, mek yu no am, na in de kam so. Jagaban, yu we nɔ sabi am, mek yu sabi am, na in de. Ɔlrayt, so a tink na so wi go ɛnd di program tide. Wi want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki. Yu we nɔ layk ɛn shia di program yet, plis kɔnsida fɔ du so. Ɛn yu we nɔ sɔbskrayb yet, plis kɔnsida. O yɛ, gud nyuz. Korias de ritɔn dis mɔnin bikɔs i dɔn ɔlrɛdi mɔnin to wi say. Oke, las se, Korias de ritɔn Mɔnde mɔnin. Korias, Mɔnde mɔnin. Yay, Korias. So wi want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. Se Korias, una we bin dɔn ɔlwez de bi pat ɔf di program. Wi very much sɔri fɔ dat bikɔs ɔf few ɔda rizin dɛn. Bɔt stil, stil, wi stil want fɔ tɛl una se di program Korias de ritɔn tumara mɔnin, 9 a.m. Salon tɛm. Yu no, fɔ lɛ wi luk at di difrɛn nyuspepa dɛn ɛn actually rivyu, yu no, di pepa dɛn ɛn dɛn bring gɛst dɛn we de kam ɛn analayz di ishu dɛn. Oke, so ɔntil wi mit egen insay anɔda byutiful edishɔn ɔf a program we wi kɔl Korias, 9 a.m. Salon tɛm on Mɔnde, wi want fɔ se Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone we wi kɔl wi yad. Mi fambul dɛn, una dɔn yɛri? Di Afri-Caribbean Festival dɔn du am bak o. Dis tɛm, dɛn gɛt di festival only package we na $72 deposit nɔmɔ. Yɛs, $72. Yɛs, $72. Ɛn yu go mit ɔp fɔ de pan di 6 dez ladida frɔm Disɛmba 28, 2023, sote January 2nd, 2024. The experience in Africa is a completely different experience that you will never get anywhere else besides in Africa. And especially with the Afri-Caribbean Festival, it's also uniting not only African culture, but Caribbean culture as well. So you get to be immersed in both cultures and get to see outside of your worldview, and it just offers you a new perspective. So yes, I would recommend it. I had a wonderful experience. It was so much fun. Great memories, great food, great people, nothing but vibes. And I am a carnival junkie, and I would definitely say that this was one of the top carnivals I've attended. I would say you have to go and experience it, because us just telling you about this or you seeing pictures about it doesn't really do it justice, because it's like just being out there with the locals and just, like, experiencing the cuisine, just, like, talking to them and, like, seeing how they live versus how we live. You know, it's just that, like somebody said, like, we immersed all the culture together. Ɔl yu nid fɔ du na fɔ go na dɛn wɛbsayt we na www.africaribbeanfestival.com. Skrol dɔŋ ɛn silɛkt di Cotton Tree pakej we na di fɛstival onli pakej. Skrol dɔŋ ɛn si ɔl wetin de pan dis pakej, dɛn pik bitwin 3 ɛn 8 mɔnt. If yu pik di 8 mɔnt plan, klik Add to Cart, dɛn yu go si se na jɔs $72 dipɔzit nɔmɔ yu nid fɔ put dɔŋ. Afta dat, klik Proceed to Check, we na de yu go put ɔl yu infɔmeshɔn ɛn agri to ɔl di tams ɛn kɔndishɔn. Dɛn silɛkt yu pemɛnt tayp. Na in dɔn so. Yu jɔs sidɔm nɔmɔ naw ɛn wet fɔ di fɛstival ladida dis Disɛmba. Pakap, wi muv!